Nu Nemjahap tahsa damlou, damna ngaicha anatna, alol toh a-o, um kichon lele ji, alol a natna um pa chu kichon lele ji, alol le a-o ma kichon lele ji, dangka 100 maicham. Damlou na maicham na ho chun melchih vo, Seiko Lalbaite, tu le tua Delhi a, Sudiva FC muna um, taona ngaicha, lolhin theina ding maicham. Hiche lolhinna dinga maicham dangka 100 nena hung kisem e. Bana, Nu Nengjava damlou, damna ding ngaicha, dangka 100 maicham in hung kisem e. Nengjava damlou, dam ding ngaicha. Abana, Nu Chochoi Touthang Tuibong Community Hall RC jing le thaiya nao nei ding damsel a nei theina dingin maicham 50 in hung kisem in, abanin Min Hensei Komin Kesardung natna kengna a che theilou, maicham dangka 100 in, akengna a che theilou, dangka 100 in maicham ahin sem e. Abanin, taona ngaicha Boise a kal a anai um tutua hospital a um dang maicham ahung sem uvin. Hiche jouse a ding toh chun damlouna toh, exam a ding toh, dam jeh a kipana maicham ahang in chom hi na. Hiche jouse a dinga chu taona ina manpi ding u. Tahsan na nei tan thu mo ya chu i taopi uva Pathen in asuhdam ding tuna ngaichat na chu kipana maicham a hung theina dinga taona i man ding e. I boncha eima chang cheh kihan theina toh taona la mang utin, taona ho jouse eihan thei uva chaina Pastor Ngamlun in aman ding te, i taona te. Hallelujah. Ahitai Pakai, kanam pumpi phat kei chan. Nanga kona lungheina gomkun kanei theina dinga, hung kalson ka insung mite ho, kanute ho, kapate ho, ka u kanaote ho, kasopite ho. Pakai, hiche lai muna hung kalson khom kahi. Pakai, jing nikho khu angaidol a hiche lai GFFPI muna, Pakai, nangma lhachate ni le insung mi chengin tohgon ana neina chu phat sotna konin, jing nikho khu ti kikim lou ho nikho in ana mang lou. Nazareth Jesu Christa mi ngailutna. Vannoi leiset chitin namtin, lhagao mitcho le lhagao elvai a um ho gelkhohna jal in lamkai chengin jing nikho khu, Pakai, lhagao mangthah ho mat ding nikho semdoh ta. Tuni nikho hi ti kikim lou ho, Pakai, nikho kahin man ding. Hijeh chun Pakai, tu kaphat phat nau hi nangma hung jao teitei in, ka insung pumpi diu le kanam sung diu, Pakai, mitcho elvai ti kikim lou, kakhomu nauva kona kavet ho hi hilouvin, nangma lhagao lama mitcho elvai ho matkhomna le nangma thu lama khomu lou te mudohna nikho kikhop khomna neimansah teitei in tin nakoma kahung. O ka Pathen, nge tin, hiche lai mun hi insung mi tamtah, GMFDI ati le thangtom pi alai na pi. Ka Pathen, ka pao man ho hi keiho pao kaman lou diu. Athu point kahol pouvin a ABCM kavinga ta. Hijeh hin Pakai, tuni Gospel Ministry Disability, Pakai, ipi kisei nam ti kanam sung uva phondohna nikho hin mang tan kati. Nazareth Jesu Christa, vanleng chapa vannoi pumpi dingin, lhagao a kamitchot nau le lhagao a ka elvai nauva huhdoh dinga kipana thupha thu lhangsam a nahung chu, tuni hiche lai hi India katiuvin nangman vannoi chitin namtin a dinga nahung hi. Namin loupi kathang uve Pa. Hitabang kikhop khomna kanei lai tah uva hi, insung tamtah in dammona jeh a kona damtheina ngaichat maicha si. Mi tamtah in ka Pathen nanga kona lolhin ding ngaichatna maicha si. Tuni keihon ima kape thei pouve Pa. Christa ngailutna, loupi le thilbol theina, adammo ho jouse a dinga thisan tohtoh pa ka Pathen chu, nalungsetna Lhagao Thengtho thilbol theina, nadammo cheng ho jouse, na Lhagao in hinkho in lamdamna hin pe teitei in tin nakoma kapan. Chuna chungchon in ka Pathen, lolhin ding ngaichat a thepna lama hiche jouse ho Pakai nanga chihna bukim um ahi. Nangman lungkim khen theina chihna hin pen. Tunin keiho koma hung kitoh hilouvin, nanga hung kiluidoh ahi jeh in, angaichat dol cheh nangman phatthei hin bohpeh tan tin. Pa Pathen le Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin hiche maicham ho hi kahin lhandoh tan ahi. Upau Meng, taona item masapen, taona lahkhomna ho toh maicham ni kichai in, tuhin phatna chalu tin, Bible chang eisimpi diuvin hen nem tin, Bible chang sim tin, ama la sim jou jou le lasa ding nu Vava ready sa nom tin, ama asah jou kit teng le tunia taona item khat eilamkaipi diu Upa Lalboi, tin sa nom ding kan ti me. Tu nu nem tin ko te. Amasan, insung mite ho jouse Pathen salam kahin pe uve. Kakipah behseh. Mi banga hing thei jong kahipoi. Lam jong kadei banga jot thei jong kahipoi. Ahivang Pathen in kahinkho tuni chan geiya eikoi peh a, nangho angsunga le Pathen angsunga, hitobanga Bible chang sim thei banga Pathen in kho damna eipeh ho hi kagel le, nangho jouse tamna jal ahi ti katahsan jeh in, Hallelujah, tin Pa Pathen kahin thangvah e. Sam 23, chang 1-na pat chang 5 chan. Athupi. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi. Chang 1. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi. Keima lhasam ponge. Chang 2. Aman hamhing lum lah lah kelngoi kolin eipoisah dingin, kilhing lou velin tuivel a pang dunga eipui le. Chang 3. Pakai in kahinkho kile vohsah kit dingin, ama min khohsah jalin lampi dih jenga eipui e. Chang 4. Keima thina phaicham jot pa jong lang, thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neihonpin, napenggon le namol jol chun neihong dingin neilhamon nai. Chang 5. Kamelmate masang jenga jong, nangman kaneh ding, ankong dokhang a neiluipeh in, kalu a thao neinujolpeh soh keiyin, kadon ding jong kakhon alet lha jenge. Athu Pathen in ibonchauva ding phattheiboh peh tauve. Amasan damna eipeu Pathen thangvah in um hen lang, Pathen vahchoina dingin leiset sem masanga pat chun Pakai jin eihetai ti chu hin sah in. Amasapen in Pathen loupina chang hen lang. Amen. Abul pan Hallelujah sang ti ve. Hallelujah, thum ve sang ti va. Hallelujah. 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 Pathen loupina chang hen lang. Tuni hi, ti gola chun jani hona kha. Kei kha le, oi, Pu Mangboi kha nei bol bol in. Ale, ijen kasa khop mai a, kahun kawa man man lou kha, kasei na kagel le. Pha kasa khop mai a. Tuni hi, akipang tapou di o, ti hi kangaitona khat um ahi. Hilele Pathen in ti program hung tol tol hi ding dan in kagingcha. Chun tuni hi GMFDI Ilen disability te program nikho khat ahile. Akei le member khat kahina chun, program kabol chan kit in. Ahile kakipah in, hijeh a chu Pathen in program hung tihei tah le mihem lunggel bol a um seh poi. Achu, taksa hina lam a chun kakisong la a. Hilele Pathen in eibol gal hi nati chu GMFDI mun a hin um den jing lou leng le, ami hina khat a chun, a membership khat hina chu ka um jeh a chu Pathen in hiche ding nikho hi nei pansan nom hi nati chu. Kamu thei jeh in Pathen a vel vel in loupina kape ahi. Tuni hun hin pausamna, taona lamkai dinga eiva kibol ahile. Kipa um kasa, tuni hi, Pu Mangboi mel kawa mu poi. Ama hin khatvei la kha le, Vaiphei te, Vaiphei te agen gen a. Ama hi le Vaiphei lungthim hi pu go thim hen kati thim a. Achu, bang jeh ham tile, amaho le mi pachat khu them intin, mi vahchoi khu them intin. Khatvei kha le kagen kadai dai, ama le Vaiphei lungthim, neo khat hin na thim hin la kati kadai dai. Achu, ama hin, I thanop nopna di khole bol a, Vaiphei te hi Pathen in amatchah dan le achung khen, votang kot te mong mong hiti khat ti ti, ei le ti thanom deu ahi. Ama hi ji ho hi um in ti lai le. Boi Pu Mangboi khole Vaiphei lungthim ana thi kati kati. Ti bol chu, avak nei jeh in ama chung le kipa thu kavak gen ahi. Tuni hun ahi, kipa um mama jing in, Taksa mi hina chu kakigel kisong la a, chun gen bol in tuni nikho hi, anikho bik jing khu chu GMFDI nikho chu ahile, jing khu counseling nikho ahitah jeh a chun suhchon a um ahile, kakingaito le, chun tak mun a gen ding ahi kisong la thouvin. Ahin disability a kiti tah le, kei hi ading tah hi kavak ding dan a chu um kahi jeh a chu Jesu sang thu neo khat kavak gen nom in. Disability kiti hi, sappao hi mi hina chu mi phak louna deu khat. Taksa hina pen ken thu ahi, vak gen le. Taksa hi mihing hi e de hile. Mi phalou ti jeh chu kijahcha ahi. Kisong la ahi. Ahinla. Pathen chun bang eiti ding vang chu kihepoi. Mihing e ding chu kisong lai jeh a hi lungthim le mi phak lana khat chu kinei. Jesu ko bang gen na pen chu bang e til kisong lana jeh a. Mi ti gol kiti talou ahi jeh a jachatna le kinei. Jeh a hi i bang gen le mihing la khosah ding a chu i jachat, mi jachat hon a hin. Keu keima ho i Kolgam Kolte ho, min le ho hetho, min Sheldon kiti, i lasa thempa kha. Pathen choihoina lasa minthang mama jeng, ama le a team te hung ho. Achun Mumbai a pat hung ho. Nikhat nitah kha keiho, kochom a kimangcha le, ta kei umna relief a ho kimangcha uva. Kavang gen nom nasan pen chule, jan nitah hon a chule, Praise and worship service kamat nauva hi, amaho le thanom mama jeng lasa mi khat ahina chu, lasa them mama jeng ahi, aginnau le anasa, eton tagin le um kahi. Chun, kamang a hin Manipur gam eimusah khen. Manipur gam hi eimusah jeh a chun, Pathen in Manipur che ding eiphatsah e ti. Kakinei kahung jeng kahi ti. Ahung u. Tichun, numei naupang ho, ahung kham kham keu, relief camp um jouse kha. Ka umnau turf khat um intin turf ground. Hichu kamangcha uva, anu khop mai a. Chun la asa uva, akichom u, akikha la mo, lasa puma. Chol thugen le achol poi, lasak le achol poi. Hichun akimangcha uve le, jina hin. Mi alam u action tabang tamo le le. Kei chu mi lam bol lam chu. Bang jeh a mi lam bol mi akipei le kakipei thei louna jeh pen chu bang kile. Mi hinna kaphah lou jeh ahi. Hilele Pathen kinga le kathase ding poi. Achun Pathen kinga kathase ding poi katina pen chu. Mi hinna chu kakigel le kajat chu cha thou kile le. Kathei kham kham chu kabol. Achubang jeh te Pathen kha loupina kapeh theina pen chu. Hing le dam a kaum a, kahina pa hajachat thei le Pathen kha le sumol kou thei kahi. Achun, akichom a lam a thanom thei mama uvin. Ahile, jina chun thu ahung gen u. Thu agenna kalungthim sukha khat chun bang ham gen. Numei naupang ho le te apaochap peh go. Ahile amaho hi hetsah u hi, te ko mi apaochap peh go, athem mo le pup top top ahi. Power thilhitheina, Pathen spirit chu apeh ahi. Ahile te kha apaochap peh go, te kha le pup u. Jina chun mi team khat, pali panga nunga tangval ho hi atel lou go te kha, amaho kha nangho cheng hi, atiu amaho cheng kha. Pathen a pat thilpeh chang nahiu ati. Ahile bang ham agen chu. Nangho hi Manipur gam revival hung tun thei me paochap ding ati. Ahivang kit chu Manipur sunga hin revival ahung tun ahile nangho hin thuphon te hung nei la tin u, achun genlok theina te hung nei te. Ei, i kidem dem vang u min thugen lok thu te le akhom ui kati. Hilama bang jan ta hon thugen lok thu a gen chu. Ahile tak ahile Pathen lhagao thu kipu mai chu. Ahile jan ta hon ma thugen lok, nungah tangval ho kiang a gen chu. Pathen hung mangchan tin thuphon dong ahilou le prophecy, prophet ti mo. Hung nei ding le hi u ati chu. Ei chu kidem ahi. Hia chu min Pathen in amu tak tak le mu gil ahi. Ginna, tahsanna ati teng chu kalson hung mu ji teng chu min i gam a hin thil hung bol. Hia chu ka va gel ahile, thupi kasa mama in, achol pouvin, achun atahsanna ka det mama in ka mu, i chu jan ta hun a. Ka kimatchat nau chun point pani pathum, ka phatchompina ka va mu, kei lam a le phatchompina ka va kihetdoh jing ka va gen ahi. Hijekin tuni hun a hin, thada poi tin u, khatvei, i group ho khu, i va kede hile chu chu, nuijat theina ding tamtah le hung um sek in. Achun jachat theina ding tamtah le hung sek in. Pathen mite kamsok lou lou ding, kilom lou tah tah le ho bang kigen doh, ti ho bang khu va gel ahile chu, jachat chan le um a. Achun hile le, ken ka va gen nom pen chu dang ahipoi. Ei u, ti bai le, i gen chom nai louvin. GMFDI mun a Pathen lhagao thuphon tahsan le, Pathen thupeh dungjui kalson tute ho hi. Anom nom e, ei so in tin u. Anom nom in gen taven tiu. Yo, khat jachat pi a, thangtom pi ding le. I thangtom in i kipat ahile. Kidik lou. Jeh kha hi jo lou dingin, achun i va gel le tuni hung khom jouse le, mi el ho na ka gel ne, pu tuni hung pang jouse le, khovel mi la chun, mi ngol te ho kihe chu. I group ho kha, mi ngol te ho i lam na che khom, khom si ko ya kiti kha la mo. Ai, mi ngol te hi tau le ho. Mo. Mihing ngaitona chu ngol le le Pathen thupeh jom hi jeh chu Pathen loupina chan hen la. Hiche thupi ahi chu. Van le asunga um jouse semtu, lengte leng le Pathen te, Pathen in eipom nau le khovel te na lom nau eibol le bang apong em kati. Alom ei hung si taven tiu. Hichu. Akim thei lou e. Akim thei lou. Hi ka va gel um hin tin. Tuni hun a hin Bible chang ka va sim lang nom in, Amos bung 3-na hi ka va sim lang nom in, tu chunga i condition Pathen eihouna pi pen thu hi bangti la ngai um, bangti la gel um. Hiche hi study na nei chu khat cha. Kei chun hung gen chen lou ding kahi, agen dan le, gen chen dan le, Pathen thu hil chen ti chu um. Kum a jousen mihing chihna kihil chen thei lou ding ahi le, i ngaito khom ding u. I ka va deisakna ka va gen a. Bung 3-na, chang 6 chang 7-na hin, hiti hin akijih in hung sim ing ka. Khopi sung lama launa um louvin, pon pengkul amut ngai ahem. Lalpa sol hilouvin, setnan khopi atun khum ngai em? Adih takin Lalpa Pathen in asop jolneite kianga thuguk hil masa louvin bangma abol ngai poi. Pathen loupina chang hen lang. Amos hin jibol hi alage. Adih takin Lalpa Pathen in asop jolneite kianga thuguk hil masa louvin bangma abol ngai poi ti hi. Eiho hin, ei lam kiboipi lou, Pathen lam hi kiboipi chu. Ei lam kikhol lou, Pathen program kha bang kon te kibua a kivaihompi uva kipang dan a. Pathen toh kivaihom koma kium lou. Pathen toh lemgoltu koma kium lou. Pathen in alop toh abol ding dan chu ei chu. Hijeh a chun thil khat amite chunga thil khat atun ding tah a thil gen lou masa lou um ngai poi ti chu. Ahile tu chunga gal um ding le Pathen in eigenpi ka chu la. Ahile chu khenkhat chun apom lou ding mong ahi chu. Khosung jin ahile le chun thutak gente ho, thutak a umte ho. Chule, kosung khosung ngaina te ho hi, mi jousen pom poi. Alen mong mong le. Nam ngaina, ahilou le nam pumpi ngaina, lungset thutak gen a nam pumpi a dinga pan hung la te ho hi genset tam pen, pachat tam ngai lou hi. Thulak le um behseh ngai lou hi. Hijeh a chun ni adin le tak hin. Hile le Pathen in, tuni hun a hin, i Lalpa Jesu Christa kha le, Juda te leng dinga ahung na chu hile le, ala pom them lou tho tho tha. Ahi. Jeh a chu tuni hun a i ngaito ding u doi um kasah chu bang ham tile. Agen, anung nung chun mi ahethem lou khat chun gen na ven hile le, tak ahi. Eiho a dinga Lalpan thilpha eibolpeh nom jeh a, jeh a thil te ho gen masa, hil masa, hil lou masa ahi jeh a chun. Khenkhat khat chun ahi ti khat ti kihet masa ve ti na ven le. Agen thei, ahethei le chun nan tin ahi la, tak ahi. Bang ham. Lalpa Pathen in Kuki Zo chate a dingin bang ham atup le adoi chu. Bang hi, bang jeh a jeh a thil hi abung kan ham. Gal bol le kei kei khen asuthip ding le kei kei ti le. Jeh khel a chu bang ham age. Um lou ahi chu la. Ama bol tu le ama suthip a, abol lou tu le ama asuthip tu ding ahi le. Jeh kikongkal te ho i va kitin tin o phat chom dan ding um lou. Gal ahi ta le chu bol ding khat um nan tin. Hile le tak a hin la bol thei chu pauchap un ti chu hi, chu lai ko. Pauchap ti bol thei be bai ti chu ama hi pauchap ding. Pathen in ana sep di pen hi gal abol ta i ti. Asuthip ding le ma ahi. Eiho bol ding pen hi pauchap ding a thupi ahi jeh a chun. Jeh pen kha bol le aman plan hung bol ti hung bol gal, hung bol gal, hung ti. Agensa, ka thil jouse, thil jouse, ka gungal tu, ka suktum le ka tai te chung na kin pauchap jing le hen. Hun khat le, atangsan lou te le tangsan theina hung nei teitei ding ti hi, keima kidipna. Tu hi neima mi ina i kisala i ngah la. Ngah la ta lu ni le Pathen doi lam doi. Ma, mihing lam thu aboipi lou ni Pathen lam thu jo kha, eima kha, ala ngah tu jo kei pan ding poimo kasa hi. Tui le gen le, i hung gen, i thanop ding ka chu, kilepna ding ka chu, i gen sihna chu. Ahin. Malsomna, malsomna, ahilou le, pa, bang hung lhun ding, gam hiti khati i genna. Pathen in bang hem ahung gungal ding chu le, he masa le, kium po. Pathen in achapa hung pe ding lai, he ho, hi kipah tah, thanom tah, i lopna chu. Van mipi te a ding thasena. Malsomna i ti vang hile, malsom dong ding te hile, kipah tah i gen gen na chu. Pathen in bang bol ding a na sa ahi ti hi. Achapa Jesu Christa i vang pe ding ahile hettheina tamtah mai chu. Ma, apa insung hom ta loi chu. Hijeh a chun tuni hun a hin. Eihon i bol ding dol pen hi pauchapna hi. Abol i bol ding ti hi. He, i bol ti pen ahin. Ahile, Bible chang mun khat hung sim katin. Bible chang mun ni mun thum toh sim nom in. Tah a hin, Number bung 21na. Hile ko sim lang nom in. Bible ho hi, by heart hi kibol thei, kilungthim hat louvin kibol be lou hi, chun phet pom pom tang katin. Number bung 21na chang Numbers 21. Chang 4 hin hung pan in katin, hung sim sim sim. Chang 5 na hin hung sim in katin. Ka doi doi na hung sim sim, hung sim ding kahi. Mipite chun Pathen le Mosi agense tauva, bang dinga jeh gamthip a hi thi ding bep a Aigupta gam a kipat leipui doh ahem? Jeh tah a hin an la umlou, tui la umlou, jeh an bep bep hi ka khop talou tau, atiu a. Tichun Lalpa chun mipite lah in gul guhat chi ahung thalut a, mite chu achun Israel tamtah athi tauva. Mipite Mosi kianga ahung un, Lalpa toh nangma ka genset u hi ka la hikhel tau. Gul ho hi lamang dingin Lalpa kianga eidot peh in, atiu a. Tichun Mosi chun mipite adot peh tai. Lalpa chun Mosi kiangin gul guhat chi lim sem inla, mol khat in takin, jeh chu gul in achup tapou in, gul in achup tapou in a-et uleh dam mai ding ahiu, ati. Tichun Mosi in sum-eng in gul lim asem a, mol in atah doh a, bangtik hun a le gul in achup taphot in, sum-eng gul lim kisem chu a-et uleh dam ding, adamna ding un. Pathen in athu isim thah malei sompeh hen lang. Jeh ka vak lah nasan pen hi, tu i dinmun hi toh ka vak le le kitoh in kahi. Ataksang loi, ataksang lou loi, agense loi, abang loi kitoh kahi. Jeh hun lai le Israel chate hi Pathen in ala puidoh a, Mosi, Pathen in mangcha ala puidoh lai hin aphun noi ahi. Aphun khop mai u chu. Ei u het te hoi Mosi hi kichan le Mosi chu leader phatah mai chu vang chu. Ei u hi, vang ti mai le, tam le kitam lou. Ahile jeh a hin ka vak gen nom pen chu adang ahi poi. Lalpa chun Mosi kiang in gul aphut behseh tah jeh u kha Pathen in gul kha alangsah ahi chu. Alangsah a le kha aphun noi bai behseh tah jeh u Pathen loupina dingin gul tahtah kha alangsah a le achu athi gam ta. Athi phat u khan Mosi kianga chu gul lim sem uvin ti, gul lim kha sem ahi chu. Jeh gul pi chu i vak le le dam ding ti chu, gul hi Satan lim ahi ti chu kihe thei chu mo. I vak le le Bible le gul lim hung kisem Satan kiti chu. Ahile jeh gul lim pen pen vak le dam ding ti chu ahi sa ve le. Ahile a accept chu thu khat chu mai. Bang jeh em ti le ana sa gul in achup te mama gul lim accept le dam ding kiti chu le. Pathen thu ahi jeh chu ka hilchen jou poi. Ahile le thil khat chu. Ahile jeh a hin tuni hun le ei u hi ataksang, ataksang lou te i kidem, i kidem i um le um thou dam. Ahile tuhin jat chom chom thu le la tamtah chu gen tamtah le um in a. Tah ahi. Pathen in gul hat chi lim sem inla mol khat in tah doh. I Lalpa Jesu Christa khaikan ding thu le ala gen chu atekhinna le chu hinan tin. Le gul lim mong mong et ding a damna ding ti chu koi he taksang thei ding chu. Taksang lou hi le le, ahi le damna, a ente khan damna achang u ti chu akimu thei. Gense kom kom le le, ka dam kha la te kihe en. Adam chang ahi, adam tahtah u bai chu. Jeh gul a chu tuni hun hin, Pathen in le ye tang mun hin bang hem abol chu. Bang hem asep chu, bang hem adoi chu ti hi. Agense le tam ding ahi. Ve le le, hun khat le Lalpa a kile kit thou thou nau ti chu ka kinepna ahi. Mo. Chu beidon nai to tang le, i lungkham na jouse, beidon na jouse, beidon na. Pathen kibel to. Tuni dem dem hitin kon gense se le le, ei u. Ataksang kahi tai ti ho le, i kithupisakna ding lampi neocha le umlou. Kithupisak kha le Pathen malsomna kidel mang thei. Hijeh a chun Lalpa anga athupi pen chu ipi ham tile kingaitomna ahi. Kingaitomna hin goljona ahi. I Lalpa Jesu Christa la kingaitom kal Calvary tang chomkhat Good Friday thu le mo. Chule thupon thu a kha le agen ta kha la. Kingaitomna pen hi ahi ti kha agen. Hijeh a chun tuni hun hin eiho hi, ahe pen amu pen kingai louvin. Min bang bol thu gen lang Bible thu pansan in Bible tu gen le, i limsak lou le ama le ama kin angai lou. I limsak le ama social media ma ni le i them pouvin. Jeh le chu pong la um tak khat in ka he chu. A Pathen thu lam mong, ei group mong hi le ka ti po. Adang dang group a khu le le. Thupha hi kigen tam lou, phalou gen tam hi kitam ahi. Hijeh a hi ho, jeh a hi min panmun la, Satan panmun kipe, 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 kipe jeng ahi chu. Jeh chu tuni hun a hin, jeh ho kongkal le, sukdok ding tamtah hi le, pauchapna tilou hi ibol thei umpoi. Hi ka va gen nom hin tin, Bible chang mun khat sim kit ing ke. Bible chang hi ka va doi na hi sau sau. Ahile. Khatvei kha. Solchah Nasepte. Sim kit ve. Solchahte bung 2, tiu hen Nasepte kati uva. Solchah bung 2 na. Chang 28 in hung sim ing ka. Hello, chang 17. Chang 17. Bible sim tiu. Ai, mun sung le kium ding ahi, akisuhal e tino. Sotpi le hung mang lou ding kahi. Pathen thu ngai thei tiu. 17, bung 2:17. Pathen in, ni nunung lam le mi jouse chungin ka lhagao vun than katin. Chuti chun la chapa teu le la chanu teuvin thu gen in tiuvin, la tangval teuvin kilahna te mun tiuvin, la tehse teu chun mangin mat inau. Ahi, ka song numei le pasal te chungin le jini a chun ka lhagao hun vun than katin, amau chun thu gen lou inau, Pathen loupina chang hen lang. Jeh thu hi koi ti ho ba hen. Ahilou le, a boundary koi ti ho ba hen. Ti chu ken ka he poi. Bible ji lou in kigen sak le chu gen thei ding ahi ba kei hi. Bangma cha ka he poi. Hun nunung ati hi bang ti ho ba hen. Ale, eiho hi hun nunung in eiho lou ta di. Ibang le koi son thei. Ho. Taka hin agen pen chu bang ham tile. Amau chun thu gen lou inau tile, amau thu agen ding, lhagao thu kigen lou ding hem. Hi hi, tuni hi hi, gel khom le ti ka nom e. Ho, lhagao thu hi ka chun. Kei chun ka he poi le le. Taka Pentecost ni Lhagao Thengtho hung tun ni Peter in thu agen ahi chu. Peter in le Lhagao Thengtho in agen sak ahi. Pathen loupina chang hen lang. Pentecost ni thu hi sim ahile. Tuhin, hun nunung lam le ka lhagao vun than katin ati le. Lhagao chu bang bol he bang hem na symbol chu ti le tamtah chum na le. Hile le tuni hun a Pathen lhagao kipung pen hi bang thu ni ngai um. Amu jouse, ahe jouse le, agel ding ka deisah. Bang thun kipung em, ahilou le bang in agel em. Ahilou le, hi Bible chang hi, koi ti ho em, koi ti hi, tu eiho hi, hun nunung lam hi pang un ta ve. Hi chu. Hun nunung chu bang ti na ho ve. Oh. Pathen in ni nunung le mi jouse chungin ka lhagao vun than katin, chuti chun la chapa teu, la chanu teuvin thu gen in tin, thu gen in tin le ken le chu tuni thu ka gen chu. Thu ka gen hi, jeh thu gen pen hi le hinan tin, keima ngaitona chun, taka hung kisim suk suk ahile. La song numei le pasal te chungin le jini a chun, lhagao vun than kit amau chun thu gen lou inau ti le, taksa mi na thu ahi pu Pathen lhagao a, Pathen in ahetsak thu te gen lou inau ti hi, hi ka ti ahi. Mo, ale tuni hun a Jesu, tuni hun a hin, i sopi pau, i nao pau. Robert chu Pathen in amangcha thu agen lou kit, adih poi ti thei ding ve. Dih kai chu. Ale hi chu. Khovel mi nina chu. Atahsan lou le chu mong hi. Atahsan le chu um ding mong hi. Jeh jeh a chun adih kei ti hi tahsan na koi le eiho le ti bol a chun. O, chi bol thil chu tung thei lei u hin bang hem nge kipa thu i gen nu chu la. Pathen keng bul kipa thu gen gen jing hi, ei u nasep dingin ka deisah mama khat chu ahi. Chuti ahi jingin tuni hin, hethiam lou khat, hethiam lou ta le le ji bol chu. Pathen Lhagao thu hi abui tung ahi. Tunin le i gamsung hi revival, Pathen Lhagao halna, paochamna point le ka koi ahi. I paochamna point ding u le, point khat ka koi chu le. Manipur sung, i gamsung revival tung theina ding. Hiche le point pakhat in ka koi. Mo tu le tu dinmun le hung che, hung che, hung che, tin Pathen in phasah bang bol ti chu. Pathen eipui dan thu chu vang chu, i masang in thu vang chu ka hepoi. Hile le Pathen Lhagao thu nei ti chu Pathen Lhagao thu a chun. Revival nasatah mai hung tung ding ti vang chu ka kinepna thu ahi chu. Jani tah hun a le ti bol chun kol lam te, thugen minthang tah tah te hung te ho chun le Manipur sung in revival hung tung ding ahi ti apon ahi chu. Hun ka lam tung tei tei ding ti chu apon ahi chu. Jeh a chun tangval te ho, nungah te ho keng chun, no, prophet ahilou le prophecy thu hung gen lou ding nahiu, hung gen lou ding le Pathen Lhagao thu ati uva ahi chu. Ji gol teng a chun min, masang ding thu le gen lou thei ta chu la. Ei u ji ho hi kiboi boi. Pathen thu i koima hilchen jou lou le le i tahsan nauva, i juina pau i jui khel pou kati nom ahi. Ahile atopna dingin Bible chang ka vah sim nom chu. I hetsau ahi. Ji gol a hin Pathen in eilungset mama tuni tenga. Thupeh jui a Pathen keng bul a tai khom teu ahi. Pathen mihing mitmu a chun Pathen le ka kipah mong mong tai ti. Mihing te lam e le mo hi mi ngol a yu den ko pur ho e ti ve. Pathen thu le mihing thu si bu toi le. Pathen in eipachat thor ahi, adang chu alom lom gen ta leu le, kho kasakna lampi leu lou. Hiche ka chun tuni kipa nati kha la, mo. Kipa ti kin nge in kati kha. Ei le, i Pathen in eilungset mama na thu Bible chang khat. Johan bung 3 chang 16 na kha vah sim ing katin, Jesu keima hung chaina ding le hung tin ngai ta. Taka hi ka vah gen nom khat um in. Chanchinpha Johan bung 3na chang 16na chun, hiti hin akijih a. Pathen in khovel ahepi mama jeh in achapa changkhat neisun chu ahon petai. Kule ama gingta phot chu mangthai louva kumtong hinna anei ngeina dingun. Pathen in khovel themlou chansak dingin achapa ahon sol poi. Ama jeh a khovel hukdam a umna dingin ahon sol joh ahi. Pathen loupina chang hen lang. Pathen in Kuki chate hi eilungset dan, eihepi dan te ho hi ngaito in le. I phatlou jeh u, i dang, i lungdang louna jeh u le, jeh gol teng ahin. Soiselna le Pathen in ti gol hi thokna te eipeh te ho hi. Eidotda thei ta le kilom in le eidotda ding lou ahi. Jeh ka ngaito le, ka chapa hi ti chan a pha lai hin. Sum ahung la, hichu sum chu lampi kitha amu chu. Amu ahi, ahile koi la hung la em tile lampi kamu khen. Mi thil lakin kati khai lou le hem kati. Ka jep, ka jep, ahile, ka jep ahi. Ka jep ahile, pa tu khel bol kit tapong ati wan. Anu ka ta lo, ka jep, ka jep. Ahi, jep a chun, akap a kitel ding a ka chu. Kei sum lam ka va che ka. Bang jeh chu ka va kei ram ding tuni Pathen Kuki chate eivopna ahi chu. Eivopna hi ama le. Pon, pon, pon a lou ding la de. Pon a mama ding chapa thokna le ngam lou ahi kha la mo. Ei u hepi jeh a, eilungset bebe jeh a, i manthai ding i gitlouna jeh, i phatlouna jeh u tuni hun hin. Eithunun ahi chu. Eithunun nalai tah a hin ama le thum jong ding ka gingcha poi. Pathen hepina hi ka ngaito. Ada sa talou. Amen. Ei Kuki chate amangthai ding. Meitei te galmi nei musah a, ei sugenthei sah a hile le, pa nei u hi, eilungset nalai, eihoupi a. Eihoupi lou le chu kimangthai ding ahi chu la. Tuni eihoupi a, eilungset a, la bol ding u paocha u nei chu. Eithununna kong a chun la bol ding u subject eipeh chu. Paocha u chu. Jeh kha na man tha ka nei pi kha la. Na tha apang khen. Hichun thil ka bol theina tha ka nei hi ati kha la mai paochana. Ahile tuni genthei a, lin le long neilou thu hi, eiva dinga chu genthei kisa le le, ama kha eitum ding kit thei ahi. Eitum dam kit thei ahi ti chu, i tahsan na ahile, ken ka chapa chu khovel a bon, mi sum mi pai te ho ahilou le, kei tha ho mo ka jep a. Kei teng ken le ka phone a ka kai le Pathen in jeh jousai pi, i man thai diu chu bang ti le phal ding ta. Chuti jeng in tuni ka sopi te ho, i Pathen in ei hepi dan, ei lungset dan hi, Meitei sim le mal te toh i te thei poi. Achun kol le vai te toh i te thei poi. Gam dang mun dang a te le ti bol hi ka nam mi te on ka hou kha poi ti kha la. Pathen loupina chu. Ti bol hi Pathen in i man thai diu ei phal lou. Jeh in tunin ei golem le le ei tum dam kit ding ahi. Ei sulem le le ei tum dam kit ding ahi. Pathen thununna i thok hi Pathen hepina. Pathen thununna i thok hi Pathen hepina ahi. Jeh in tuni ho Pathen keh koni kipa thu gen i gen jing ko hi. Tongcha ni wa gen thei susu nan pan leng ta wa ni he thil thil na i malsom pi hen lang. Pausapna ding u hin, i gamsung hi revival atun theina dingin pausap hitin. A point pakhatna dingin, a panina dingin, nam volunteer te ho le, lai mun a hi damlou jeh in, a thi thu kihe he jeng khat in um in. A nung pu, a chun nei hon pausapna i bol thei peh u hi. A chu amaho ding le pausap hitin u, hello, bas, tuni hun a GMFDI. Tuni hi amau nikho ahi. Tuni gen bol a khan mi hina hi kibang lou tah le kisong lai. Khovel gam a le incheng le incheng lou le kibang. Incheng lou te hi le kijat chai lungthim nei uvin. Sum le pai nei lou te le lungthim nei uvin. Jesu sum le pai nei le nei lou, sum a lamdong kit thei ahi. Mi hina disfigure. Mi nau phalou te kiti chu Pathen in aloupina dingin adamsah chu thu chu me dam talou a. Mi hinna khovel a ma hinna ding bol a mi hinna bol umlou te kiti. Kingaiset hi bailam ahi chu. Hijeh chun Pathen a um taktak lou te kiti chu aboi thei jeh chun tuni amau ding pausap. Pauchapna nasatah in inei ti hi kadeisah. Hijeh chun pauchapna ichen pathum chu i point dingin. I gamsung hi adang dang chu, gen ding a point tamtah um le le, i gamsung revival tun thei ding poimo kasa pen. Ajeh chu, neo khat ko la, kino khat ko i het ding khat. I pauchapna point chu lut ita le, sermon na hita lou in. Le le ko na nung la kinom na, i phat lou na thu ko gen nom na khat chu men. Khatvei kha pastor pa hi toh. I thugen ei ko a cheu le, thu ei gensah kit lou. Thugen ding ei ko ka cheu ei gensah lou. E chu bang jeh ham ti le. Dan a kha le gen ABC kiboi chu. Mo, jeh ka chun tulai khovel hi le. Sakho thu a le, ko mission leng kidong pai in. Ahile ko bang leng kidong pai in. Keu chu RCC ka hi kati le, alung gel hung ja chu ma da chu. Tabang a chun Pathen kihou ahi chu. Ma, pastor te le kihou thei lou. Pastor khat le khat le ki le chu. Jeh ka chun revival a poimo kati chu. Revival a hung tun thei ding pau se, jeh ho jeh ka revival le tung thei lou ahi chu. Ma, hichun, bang he, Bible kichoi le le, Bible sang khom jo khat. Poimo sa khat chu ben bul lama pan le, kha kichoi lou le, i Bible kithu la lou tu bang ahi chu. Jeh ka chu jeh ho hi, abei na ding revival hi poimo kasa. Achu revival tun na ding nasatah mai pauchap hitin o. Achu ban kit chun nam volunteer te a ding pauchap hitin o. Atona ding a GMFDI disability te a dingin. Nasatah mai pa founder te a ding ho jouse le member te a ding jouse le. Pauchapna nasatah mai hitin o. Ajona keiman nei ta. Pauchap hitin. ngaito a. Tuni Lalpa Pathen ni val tu te kule. Nangma thupeh dungjuiyin Lalpa, pa komin Lalpa. Oh. Khovel min koi nol hoi kilang se ma le. Lalpa nangma thupeh dungjuiyin kalson tute chu amel pan e ti golin. Tuni hon Lalpa na keng bul hung tai. Angsunga pausap khom theina phat pha nangma nei peh kit jeh in na min choi hoi angsunga kipa thu kahung gel e. Hepa, tuni hun a hin jeh tah a pausap te ho. La thupeh juitute ho, o, gelset jahpi, nuisan in um nale kun e. La min jeh a tuni teng a Lalpa, mitsetna te ho thok ngam a. Jahpina te ho, gelsetna te ho thok ngam a. La angsunga Lalpa ka kun thei nau, Lalpa nangma ka tahsan ka jal hi jeh in hallelujah tin na min ka pah ahi. Tuni hun a Lalpa, keima la min Lalpa hi ka lungthim. Ka pong na thu in ka gamsung. Revival atun theina dingin Lalpa ka pauchap khom e, ka pa ne. La gam hi Lalpa nangman hung tung ding kit ding kahi la ti la kitem ta hi kahe mi ko. Lalpa la gamsung hi Lalpa hi pa ba hung lutsak kit ding kahi ti la kitem ta hi jing e. Hallelujah, la min ka choi. Ka genthei nau asot ta. Ka poi nau asot ta. Tahsa ka genthei nau a Lalpa nangma ka mudoh na diu hi pa na mo. Kou chu mun jouse nangman halna thangau nei po kit in. Kou chu mun jouse nangma thangau la lim na nei u suthang kit dingin la panpi na ka. Masang lai Lalpa, ka nu ka pa te ho limna nangman la pe. Nangma thangau halna te ho nangman la pe tu in koi lam tung ngai ngai te pa. Lalpa nangma tuni nei tung ding kit dingin ka hun chian le. La mite ahi, la mite lim theina dingin ei hi hal kit lou ding na hem he pa. Nanga pat halna ka poimo jing u la keng bul in ka pausap ahi. Jeh ban a chun o, nang volunteer hoi le o pa. Bang jeh a thi thi jeng kahi diu ve pa, tuni hi ka ngaito in ka pon ahi. Bang ka bol khel u ma hita, mai lou le bang ka sei khel u hita. Gal ka kidou lai u, bon kithi lou, tu hi bang jeh a thi kahi ve. Ka mu mi se jeh a thi, o Lalpa, bang jeh a hita ma nei hi la. La keng bul a thupha choi ding le choi pai kati. La angsunga Lalpa kilou thupha choi ding le choi pai kati. Ama vang nangma program ken man ka hethem poi. Mihem lama ka pon ahi e pa, lungset tah mai lo ji. Nangma na umna mun tin Lalpa nangma thamona umpi in la. Lungmonna thamona umpi in la. O Lalpa nangma galmuna mun la hi jing nangma dinpi se ding. Damtheina toh nangma na mapui dingin na panpina ka hon panpi kahi. Chule Lalpa tuni hun a GMFDI ti. Lalpa, jitah mun ahi. Tuni teng a Lalpa la gamsung. Nangma kiponna mun ahi Lalpa. Jitah a Lalpa organization mihem hina um. O committee te hin Lalpa. Mi Joel bai te ho jouse. Tuni teng in Lalpa o, damna nangma la pe. Lalpa mihem hinna kingaisena um thei. Mihem hinna jachat se theina um thei. Ima le man Pathen a pa thamon tu ding ka chil le. Lalpa ngaito tu te le committee te ho jouse le. Evangelist te la ngaito. Nangma la pon la baba ni la kri hung pon sel dingin la panpina ka hon ahi. Nuisat japi nung ma le le. Nuisat gelse nung ma le ka Lal Jesu jal a thong ngam ding. Tuni a Jesu Christa min in, min sen te ho Lalpa nangma jal a thong ngam ding pan ding. La thangau te to hahsatna nangma umpi dingin la panpina ka hon ahi. Tuni hon ka kimatchahna hon sunga la doi lou bol ka gel kha lei ngai na min la. La min loupi na ding jo jo. Ka Lalpa Jesu ka hi. Amen. Ka kipa hi, kipa. Kipa ume, Upa Lalboi a konin tilkhouna le taona item nomtah ina chinauvin, ama jal in Pathen thangvah uve. Ina seima bang uvin tua hi second session ti taute na. First session chu taokhomna chu tunia chu aban cha hi na chi lou ding ahitan. Tuin GMFDI amaho, disability ho amaho program ana kihon ding uvin, amaho phat na pe pan taute. Kipa umin. Bandat lai ka kan jot jong chu ka khat a thing di chan. Hijongle mipi hon nung yen ta nei na nga din na. Kipa umin tuni hi keiho GMFDI ho. So na khat na chu khat le, hapta masapen, Saturday masapen hi. Taokhomna a kana la pen u chu. Tu Saturday hi counseling day hi phat na chu. Ka pu, secretary pa hi a jao lou di ka nop lou jeh uva chu na. Tuni koi ka hin sei u ahi. Jongle mipi ho ahin chule lamkai hon jong, ka pu in jong complain imacha ahi nai pon na apha e ti ti na. Ama ka hesah lou hi ajeh chu, jing pa hi le ka pu counselor ahi jeh a chu ahung jao thei lou jeh a chu. Tuni nikho hi ama hesah lou ka hung hung le ama het pan ahi na. Hijongle eina ngai thim thim uvin ama chunga jong kipa thu kahin sei. Tuni kimanchahna diu chu program, computer a kana kisei doh lou kona ka hi kan khat thu ahi in. April date 4, tuni date 5 ahi in, Saturday. Conduct chu ahile, Friday hi na. Ei ngai thim uvin na. Friday, Saturday kana ha man be sa Saturday kan ti kha. Conduct chu ahile, Golhang Gigin B ahi in. Ama phone a kicall doh jou poi in, kamin call hi thei lou jeh a chu. Ama hung lou phat na chu emergency a ka hung tou le. Ka hung tou kha ahi in. Chule, kipatna la, lapi GMFDI lapi kahin sah ding u, chujou phat le, vahchoi la chu Pa Goro le a inneipi Nu Lydia in ahin sah ding. Ajou le Bible chu Kukum Alpha in hin sim in tin, ban le vahchoi la nungah ningcha kon in angai kit diu. Aban le speaker hi Even Thangliansei secretary ahi in, kanu jong chu phat aman nom jongle aman thei ahi in, amani kigot dan dan ahi tin. Tuhin GMFDI lapi chu kaloi te ho jouse langa mi in jong ivet nom jiuvin langa hin det phum in sa. Kahung kibol kah sung u jong sot ding ahin. Hijongle mipi hon lungning tah in nunga du. Lasah sunga hi GMFDI offering chu ina neipi ding ahi. Mipi hon ivet nom uva langa chim phat u le, mi hon, mipi hon, langa ti jeh a chu na. Uneo pa jong chu hung toi tho. Abana Pathen vahchoi la hin sa ding chu Pa Gogo le Enneipi Nu Lydia hung hi ding ahi in. Tun amani Pathen loupina chang tumin aphat man hung lo pai ham le. Hello. Amasapen in phat phat le hinkho damna te ho, ijat in Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen. Chomcha hin sei le. Keini hi 2020 kum a, ama kum 18 bep, kei 20 bep kahi a kana kichen hon ahi. Kakichen jou hon a sot louva, kamit hitia khomu louva kahung pai pai hin, chomkhat louva. Chulai chun hahsa kana san, kana kingaise mama jing. Hin jong, hin nung lou ding khop khop in kana um in. Hinla laiya, ministry, disable ministry um in, disable ho dingin camp counseling kibolpi ji tin kana he khapon. Chom, hitia phat chomkhat jou chun chulaiya ministry a lamkai ho joh hin eihin holdoh uvin, Moreh langa um kahi in, Moreh a pat in gari in lahpeh uvin, camp a dingin eikou uvin. Chun kajinu kakani hon in, camp in kahung jao hon in, counseling in kahung jao hon in, Pathen lungset jal chun, lhagao a hinna, chule lungmong tah le kipah tah a Pathen nen kihou thei hon ahi, ti chu Pathen loupina. Keini vang lasa thei jong kahi hon hin, jong le loi te hon phat eipeh jal kakipah in. Pathen vahchoina dingin Jesu kanei ti lai sa ni. nasatah in nget dingin, mami jal in Pathen i thangvah uvin. Tua hi, Bible sim pa Pu Khup Alpha jong. Hung lou. Hello, hello. Kipa um, lungdam um. Tuin, tahsa bit dingin, mi vangse tah keima. Amel a nung bit thei sang kalou. Hijongle tunia, ei lungmonsah chu Jesu Christa ahi. Then, tuni hin, inunga, founder pin asei chu kan hoilai khat asuhkhai tam. Bible kangai, Odia Bible kangai na hin, Isai bung 59 ho. Chuho chu, kangai teng keima eikol kol hi, bung 66 jong. Chule chu kangai le. Ka umchanna hi keima le keima. Itia, hitia cha, hitia ka um le. Thi nung teng, hoilai kajot ding tam. Ti hi kagel le. Tunia, hiche laiya hi. Isai bung 55 asei chu. Kaji, adangchah chan twiphung hin jon hen. Chule, sum neilou chan in. Hung un lang kichoh un, tia asei chu. Tunin kei lunggel hi, hilai hi. Huhhingna, chule eima, Christa jal a, hinna, huhhingna, ichan theina dinga hi. Hilai hi kei lunggel in, Isai bung 55 asei chu. Chutobang a chu tunin, kalunggel a hi, hilai a. Kei ngaichat hi, idang imacha, thil dang kangaichat poi. Jesu Christa huhhingna pa hi, tunin keima, mi vangse tah, tahsa mel kida un, tunin, kavangsetna hi, chate insung mi, neh le chah, mi genthei ho, akihi jeh a, neh le chah holna, bom a hi, hitia hin, behseh tah a kisukhai kahi. Ahi dan a tunia hi, khuti hin Pathen in ngaidam eichan nante tia hi. Eichan, ngaidam eichan kha ding ahipoi. Tunia hi, isuhkhelna ho, phat chesa a, ichonsena. Galati bung 5 sung ho ingai le. Chule hi, chonsetna asei ho chu. Chutobang ho chu, thilse asetah a kana man ho chu, tua kisih a, ama hi kabel lou le, ken hoilanga iti sohchatna kangah ding ham. Na, tunia hi, ilung pumpi a hi kisih a, chonsetna jouse pailha a, ama kom ibel a, ama kom ijon le, ama ipi dinga, ilungnatsa ding ham, idalhah ding ham. Ti tunia hi, seithei hijongleng tunia hi. Mo jachatna toh, mo thipbeh a um a. Nikhat nile, Rom bung 14 a, asei tobang a chu. Jesu Christa laltouna maiya, mi jouse, ibonchauva, idin diu ahi nalai tia asei chu. Chutobang chu gel le, nikhat le, ikhup jouse, anga ding suhcheh ding. Chule, le jouse, iphut ding, ichonchan jouse, na. Hiva chu ken, ipi kasei ding ta. Chu kagel le tua hi. Jachatna thipbeh a mo um ding hitalouva. Kingaisea mo thipbeh a um ding hilouva. Ama, Matthew bung 10 a, chang 32 a asei chu. Hiche chun, mihon a keima eiphongdoh chu tia, asei ho chu, kagelpeh le. Ama iphongdoh a, ama thupha hi. Chekhat cheng isei thei a, ama hi, ama hi ibel lou le. Lungmonna ding umpoi tia hi tunia hi. Odia Bible neipeh u hi. Hijeh a tuni hi kahinna ama bou ahi tia hi mipi koma kahin sei. Ahin tuni imacha nang gel, gel louvin, kasei chu ngai katin. Matthew bung 6 na chu sei kati. Chang 1 na pa hi chang 34 toh kahin sei ding ahi. Matthew bung 6 chang 1 na pat chang 34. Nathilpha bol chu mihon amuna diuva, amasang uva nabol louna diuvin chingthei un. Chutia nabol uleh, vana napau koma san ding kipana neilou nahiuve. Hijeh chun mi thil napeh teng, mi pachat ding ngaitonan, mi phaleng ho bangin, kikhopna in tin le lamlunga namasang sang uva sumkol mut hih un. Tahbeh a kaseipeh nahiuve. Amaho chun kipahman akisan ahitai. Nangma vangin mi thil napeh teng, nakhut jet lam in nabol chu nakhut veilam hetsah hih in. Chutile nathilbol chu, nathilpeh chu guhthim intin, guhthim a mu a napan, pumtah a nangma kisah ding ahi. Nangho Pathen henga natao teng uleh, mi phaleng ho toh bang hih un. Amahon mi mu dingin, kikhopna in tina le lamkon tina tao adeiyun ahi. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, amaho chun kipahman akisan u ahitai. Nangma natao teng le, na insung tah na lut in lang, chule kot khah in, guhthim a um napa henga taovin, chuteng guhthim a mu a napan, nangma pumtah a kisah ding ahi. Amavang, chidang namdang te bangin, naseisa bel sei kit hih un, ijeh inem itile, amahon thu tamtah asei jiuva chu, jahpeh a um dinga angaito u ahi. Hijeh chun amaho toh bang hih un, ijeh inem itile, nathum masang un, nadei nangaichat chu napan ahenai. Hijeh chun hitin taovin, Kapau vana um, namin kija hen, nagam hung hen, vana nalungchan akim bangin, leiya jong nalungchan kim hen. Tunin kaneh toh ding an neh neipeuvin. Kaleibateu kangaidam bang un, keiho bat jong ngaidam in. Chule, lhepna neipui hih un. Agilou lah a konin neihuhdoh jouvin. Ajeh chu, lenggam thahat, chule, loupina, atonsotna nanga ahi. Amen. Ijeh inem itile, nangho mi suhkhel nangaidam uva ahile, vana napauvin jong nangho suhkhel angaidam ding ahi. Amavang, nangho mi suhkhel nangaidam lou vang uleh, napauvin jong nangho suhkhel angaidam lou ding ahi. Nangho an nangol teng uleh, mi phaleng ho bang kinuisat hih un. Ijeh inem itile, amahon an angol u, mi ahetna dingin, amaiso achom ahisah jiuvin ahi. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, amahon kipahman akisan ahitai. Nangma vangin an nangol teng le, nalu thao tin un lang, namai jong kiphih in. Chutile, mihem mitmu hilouva, guhthim a um napa mitmu a an ngol nabah ding ahi. Chuteng, guhthim a mu a napan pumtah a kipahman napeh ding ahi. Nget le tuiya in asuhmang theina, gucha napeh dunga chule aguhmang theina, leiset chunga gou khol hih un. Amavang, nget le tuiya in asuhmang theilouna, guchan jong aphehmang theilouna le aguhmang theilouna, vana nagou khol un. Ijeh inem itile, nagou umna chun nalung jong um ding ahi. Mit hi natahsa meivah ahi. Hijeh chun namit achem ahile, nati pumpi vah ding ahi. Amavang, namit phatthei le, nati apumpi thim ding ahitai. Hijeh chun nasunga um vah chu athim ahile, hiche thim chu ichan a thim ding hitam? Koima Pakai Jesu ahithei poi. Ijeh inem itile, aman khat ahotmol intin, khat joh angailut ding ahi. Ahilouleh, khat na ahakai intin, khat joh anahsah mo ding ahi. Nangho Pathen le sum soh eikop thei lou ding ahi. Hijeh a chu nangho jah a kasei ahi. I kaneh ding hitam, i kadon ding hitam, tin nahinna dingun, ahilouleh, i kasil a kachen ding hitam, tin natahsa dingin lungkham hih un. An neh sanga hinkho chule nichen kho sil sanga tahsa thupi jo lou ham? Chule lengmasa khu ngaito uvin, amahon tu la tu pouvin, Ana atpouvin. Ahinla vana um napa uvin ama khu vanai. Nangho kote ho sanga lungso nahi lou ham? Nangho lungkham hatna. Ahinkho tong khat jop sao be thei poi nahi ve. Chule, ni chen pun sija ibola nalungkham ham? Java hampa. Java bol hoi pa, ku iti khan ham ngaito uvin. Ama icho kun tong na tong gim pouvin, patna ate pouve. Ahivangin la, nangho jeh a keima kaseipi nahi ve. Solomon jeng jong aloupina jouse akibang chun, hiche molhoi khat toh akibangin akijeng hoi pon ahi. Chule, Java hampa tunia ama, jinga lungsunga kilelut tading jeng pon, Pathen achuti jep le, vata sanglam ho, chuho sanga chu aman nangho najep joh lou ding u ham? Hijeh chun, i kadeh ding u ham, i kadon ding u ham, i kasil ding u ham, ti lungkham hih un. Ijeh inem itile, chidang namdang ten hiti ho chu ahol u ahi. Chule nangho jong hiche chu nangaichat uve ti, vana napa uvin ahenai. Ahivangin amasatah in Pathen lenggam le chonphatna hol masa uvin. Chuti, hiche chu nakipeh be ding u ahi. Hijeh chun, jinga ding lungkham hih un. Jing chun aman kingaito nante. Nikhat hi suna chu, nikhat a dingin atoh be uvin ahi. Pathen in Bible chang sim, Pathen. Kipa ume, nasa mong mong e pa pu. Amin ha ho jong hichan chu kibai ha jong lou hi na. Ka Pathen in memory ape ama in, dan lunglut tah a sem jeh a chu ahin bai ha na hi in, ama jal in Pathen in thangvah uvin. Abana hi la hin sa ding nungah neocha ahi in. Keiho hi kahung din lou le thu thah khat kahin sei jiu ahi in. Ken jong kahin sei kit hi. Ajeh chu ipi ham itile, keiho hi tia mi lah a kadin a thusei ding lunggel kasei na ding phat kanei lou hi in na. Hung in a jong kakikhom a phat kimu lou ahi jeh a chu. Chule keiho office mun a hi keiho thu thu hi ati ti dan. Hiche mun kilou hi lunggel seina ding dang kanei lou jeh uva chu na. Kalunggel ho kahin sei jiu hi, mipi hon neina ngaithem ji diu hi. Tua neocha phat. Kipa umin nungah nengcha konin Pathen vahchoi la ngai te ngai tauvin ama jal in jong Pathen i thangvah kit uvin. Tua speaker pa hung hi dia, ka pu hung hi dia hitan chu ka chu ken jong. Themkhat kan sei te na chomkhat ina na la kit uvin lang. Ajeh chu ja ka sei bang a keiho chu houin a khat le kichang lou. Hoilang khat kichang lou hi na. Kei testimony themcha khat nan sei le. Kei jong ka pipi ahi poi na, nangho tabang kana hi lai chu, khandon lai chu ahi na. Tua, pi a toh ka kilou in, kana neo jep lai chu ahi. Chulai a chu, khosunga jong Sunday school teacher ho a kana pon ahi na. Kana pon a kahung dammo da chu, kahung dammo a kum ni, kum thum, kum li lang kana pon jou ahi. Ka dammo jeh chu ei khel lou ta chu, ta chu ka pon a dan dan chu. Pathen koma Pakai, mi na damsah le chun, aban ka pu jong ve ding ahi kana ti na. Kana kiphin phin in ahile Pathen koma ka kiphin, mi koma ka kiphin poi, mi koma dia chu, mi khangdong, ipi ham aching athem, adam thei dam tah lai ei kilhen di chu, mi hina chu, hithei lou ding ahi na. Hijongle, ken chapang kana ngailu in, chapang ho Pathen thu kana hethei lou. Kum ijat ham kan hil jou a, ka tahsa damlou jeh a, ka ngah jeh a chu na, chu kana pu le, Pathen koma kana kiphinpi ahi. Kum ni, kum thum ho tabang kana ngah in jeh chun. Pathen in ka taona san kit jong hi in tin, kan tha bang kit in na. 2021 chan chu na kana pang in. Jeh a chun, ipi ham, ka lungthim a Pathen koma kipa thu ka sei chu. Ka tahsa lhasam jongle ka lhagao lhasam ding a nop lou jeh a na. Hiti hi kei a dinga kitilkhou hi tia kana la ahi in. Chule, tahsa mihem hi sa chu kingaise dan, ka kingaise dan a chu kei jong. Thum vei lam kisuicide dinga hoi diuva ka kigel ahi na. Ka kigel hoise chu, ka nu le ka pa chunga ka lhase jong ahipoi, ka sopite chunga ka lhase jong ahipoi. I loi i pai ka na ahile ki-otcha chu a jiban. A kiban bang a kiban nung a thadan chu na. Ahile mi houin kai le, um chu la mi houin kai ho toh ei houin kai dan kibang lou na. Chuche chun kana puna jin, kei hi. Kisuicide dan hi ta hoi diuva kana kigel ahi in. Ahinla Pathen in, ka hinkho chu eina koipeh peh in tin chulai ka nu hin, ka nu le ka pu hin. Ka nu hin chan chunga lunghei dan hoi diuvin eina hil in na. Tahsa ka nu le ka pa chun eihil nante hijongle. I nu le i pa chun eingailut behseh in hil chu kimo lah thei lou ham. Na kingaise thotho ahi. Jeh a ka nu hin, Evan Chingolan, ani vin kan kho. Ama hin chan chunga lunghei dan hoi diuvin eihil in jeh a pat na chun kei jong. Ka chan chunga lunghei mong mong ta ni kati a kana kigel ahi in. Jeh a hin ka le hin ai ka pa hin. Houbung lamkai ho, ahilou le ka pu, ka pa tu ho ana kou in. Vaiphei in abol nia hi ti kasei. Tunia pat na ka chan chunga ka lunghei ding ahitai kana ti hena insunga. Kana ti. Jeh a chuni chun ka pa jong houlim asei in, ka pa jong ana lhisuh in, ka pa in. Ka nu ka pa thi a jong ana kap lou kahi, ipi jeh a tuna ka kap, ken ka ngailut pen dang, na chan chunga na lunghei a Pathen ahi chu ka kipapi ahi ati na. Hiche hin chulai mun hi ka ngai jing in phatseh in. Hinla nampi toh khom na jong phatseh in na hon na che in keiho vang chu ka hung jong hi. Hijeh chun ka hung ding le khat in in boipi ngai, ha boi a boi gari ka ngai le le na jong ha na. Mi banga na ho banga kinei jou a gari kinei hi le lum de. Hijongle keiho dinga chu tuni nikho ka kisuh tuni phat hi ka ngai lal jiu ahi in. Jeh a chu tuni kho jong hi jan a ka nu ho toh kho chu Pathen ni, Pathen ni chu kinga jou kit lou. Pathen ni hile ka driver diu chu Sunday school kai nom ham ahilou le kikhom nom le ka hung kit lou di jeh uva chu na. Tuni hi katia gari kan ke reserve a ka hung mo mo le ka hung gas ka pui. Nangho nikho chu jing hilou ham tia, pu jing counseling day ahi in, tuni nang jao ti kadei jeh uva ka hung o he kati, o, o, kho lou pi chu ati na. Hijeh chun ka nu le ka pu chu lhagao a dinga nu le pa a kanei u ahi jeh a chu, amani thusei ka ngainom jiuvin. Chulai a phatseh a la kihung jou lou, khat le khat veve kihung ahi jeh a chu, tuni nikho hi kan kilhen u ahi e ti chu mipite henga kahin sei ahi e. Tun program tua hi ka pun phat nan la ahile, abana ka lun ala them la lou ding kahe pon, amani kikah in, amani acheisa nan la hon ding ahitan. Hijeh a chu akit na ding, ka kimanchah na diu hin hung in. Akit May khu, May hung hi ding ahitan, jeh a hi, conduct hi Pa Lele hung hi intin, kipatna la hi group song, ija kan sa, ma chu kan sa diu hin tin, ban le solo, Nu Neiching hung hin tin, Bible sim ding hi, Nungah Nemi hung hin tin, ban le vachoi la, Nungah Ningpi hung hi ding, ban le speaker hi ka nu le ka pu khat pen pen hung hi ding ahitan. Thisan choh kit na ding ahin. Conduct chomcha kan pu sung hin na. Mi lah a kiting kha talou chu, kitou kha ta thu kisei ta kinervous ahi jeh a chu. Nangho le Pathen deilou a kasei kha um ding ahi chu. Ahung kikhom mipi ho le Pathen henga ngaidam kahin thum ahin. Keima phat chu chan chen tin. Tun kapu in Pathen loupina chang pumin aphat hi kinu le phan. Hallelujah. Pathen lungsetna ichang uvin program u jong anom cheh cheh in. Pathen in eiumpiu le Pathen lhagao polna ichang uve ti bonchauvin i feel thei uve. Pa Pathen thangvahna sangpen ipe uve. Ahung khom ho jouse jong kangailutnau le kajanau chibai kahin pe uve. Tua hi freestyle hung kipan ding ahin. Keiho, GMFDI phat ahi phat le chun abona kihetthem ding concession ahi jingin na. Hia chu bolkhel, seikhel, sahkhel aum a jongle kihetthem ding ti chu seilou a hetsa ahin. Tua hi ken jong gangchal a kan phat kan man got ding. Ijemtia kahung sao pha jongle nei hetthem diu ti chu amasa kan sei masat ahin. Tuni ajouvin conduct nun jong kikim jong ahin sei tan. Kei chu tunia phat kachan nom jong kana het man lou ahin. Hijongle hitobang amaho deisah le hitobang phat man tamtah kachan thei jal in amaho chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei e. Tuchan in kimanchahna ho, iseidoh, isahdoh ho jouse jong kimsel ahitan. Jongle taona mang ding hijongle hin phat chomkhat kahin man nom kit in ken jong seinom hi atam mama jengin. Phat mang them lou kihi jeh in hung sao kha ding hi kati jeh in. Ahivangin mipi ho kavetna le thanop dan ho kavetna le kalung among kit in. Thanop tah a pan lau hi imu a le kidang kasei. Hiche Pathen in imapui nau hi kiphotchetna ahin na. Hia chu kon khat in Pathen a kon ahilou a le acham lou in hung mit tante. Ahilou a le sumit ding gol u jong tampi kigot da lou ahi. Le tuchan ichal thei Pathen a kon ahi kiphotchetna ahi jeh in Pathen thangvahna ipe uve. Tunia phat khat in manpeh u, tibukim lou, iloi ho, isopite ho hi, kon khat a dinga, musit um tah le, ahilou le, adem asei sang tampi um inte. Hijongle tunia masapen a ken kahin seidoh nom hi, amaho hi, kei a dinga, lhagao kalbi step kahin lahna, abul kakhumpi, bulpi, ka step hin lahna, Pathen kahin kimudohna le kahin chutlutna masapen ahi jeh in tunin atumbeh amaho hi kangailutnau le kajanau sangpen kahin pe uve. Kathusim hi atamjon ihet tah diu katahsan in, hiche leiset khovel soh a kana um lai. Phat chun kum 10 masanga Pathen in hiche ministry a Pathen lenggam natong ho toh hin kum 10 masanga hi Noilam Tuibung Zion Veng tua hiche ministry a advisor a eipanpiu Reverend Jangsei Amaho houbung a hi kum 10 masanga kei jong as a member, member khat a chan um kahi. Houbung member a. Ahivanga chu kum khat na hi kakikhop louna kum jong um ahi. Kum khat sunga khatvei cha kakikhop louna kum jong um ahi. Ahatpen a hi kakikhopna hi kisim le thum vei vel pha ding ahi. Hiti ho chu kum khat sunga keima nakikhop dan ahi. Hiche lai phat lai a hinkho kana man dan le, hiche leiset soh le, leiset a hausat ding, nopsat ding, minthan ding kana hol a, phat man dan chombeh a kana man lai. Street boy. Gang party lah a jong chu leader. Hitabang a hinkho phat kana man lai chun Pathen in hiche ministry a natong ho, founder nu Jaomtah Pathen lhachai Evangelist Chinkholam le atohkhompi dangdang ho, adin tunia imu hung kikaitho ho, abang abai amu theilou. imu ho hi Pathen in, hiche lai houbung mun a chun, phat khat in ina suto tauvin, hiche nia chu keima hi amaho a kona Pathen thu a, nasatah a kitilkhouna le challenging kalungthim gil tah chu amahon eina houpiu ahitan, amaho jal in Pathen kathangvah e. IBMC in hiche houbung chu Pastor Pu, IBMC houbung in ahung um kit uvin. Tu chunga hi in di jong um tapon, in la sei kibang ahin. Hiche laiya, hiche houbung chu kei a dinga jong kahung kondohna khat ahin. Pathen in lhagao mitvahna kahinkho a khelna mun khat jong ahin. Hiche ministry toh in suhtona mun khat jong ahin. Hitichun Pathen na hung kitong bom touvin, noi lang jong, hiche lang jong tia hi, hung kitong bom a Christmas phat jong le keiho hi, lai kona kache suh jiuvin. Golnop hen lang Pathen thu jong hung kimang bom a, thoh thei tia hung kithoto a, tia hung kimachal ahi. Tuchung kidang tah in Pathen in mihem gel phah khel lamin chulai muna nampi kouna na kidang ahung tong tan ahile, mihem tahsanna ahung kikal in, ahung kipel kha tai. Hichun hiche houbung jong hi tu dinmun a hi class kihetthem louna alhung tan. Keima nei kilhen diu ham, gam nei kilhen diu ham, ti chu hung lhung ahitai. Hia chu hiche, chulai Pathen natoh pa hi, ahethem hon Pathen loupina nasatah kidang tah in imu uvin. Gal a pat a hin sut ho le, mihem chihna hin sut ho ding mol hoitah kidah um tah soh kit tai. Hia chu amun amun a ho lhacha len ho, central langa head office a kona order tampi kimu ahi. Hijeh chun chulai mun chu mission tahsan toh kitoh lou hijeh in, hiche lai mun chu nakilhen diu ham, mission a natoh nakilhen diu ham ti thupi ahung um tan ahile, Reverend Pu le houbung member ho jousen kilungtoh tah in, keiho GMFDI ahiloule hiche lai mun a Pathen natoh toh, ahiloule hiche ministry toh, eiho ina kiloikhom masang uva kana hung kiloikhom kahi jeh uvin, tunin keiho kikhen thei pouvinge. Hiche lang joh hi kakilhen tauve, tin thulhuhna nei uvin, amaho jal a Pathen thangvahna. Hiche thu chu tampin ihet lou maithei u ahin na. Hijongle hiche hi ihet uva jong pha ahi kati. Hiche Pu German jong ajah ajah chun, Reverend Pu, kahin kipapi e. Masanga chu houbung na natoh in tua pat a hi Pathen na natoh ding tai. Tujingkah in phone in kibol in, Oi Pu, keiho lang jong atahsan ho hin kalamkai uvin, niseh in chulai nataona man bong uvin, nampi a ding taona kamang uve. Hiche chu hilai mun tahsan lou ho loi chun taona hi kajou tapouve, kachim tauve, kakhop tauve, ati jeh in. Houbung lamkai ho koma complain ahin bol tauvin, order ahung soh in, taona jong akikhah kit tai. Ti jong thu ahung lhung kit in, tijat nom tah ahi ma ban ahi na. Ahile, atahsan sese chu mun khat a kiloikhom a tao mo ahipoi kati a le, hiche jong chu akhah ve chu. Houin a jong taona kikhah. In khat a atum bia tao nom ho jong kikhah ahitai. Ajeh in oi pen jong asei in phone a chu nei vetsah gun kan ve man hin ve kino jin. Mol thu a ham pu jong um kit ahi. Hijeh a chu Pathen in abon a hesoh e. Keima nei kilhen diu ham ti chu hiche lai tah chu hung lut le hen na. Hijeh a chu amu chen kilkal a, ahe chen kilkal hon Pathen nangma kakilhen ding ahi tia tuchan a ipan uva Pathen in nom cheh cheh chin louva, ama Lhagao Theng puihoina le ama polna jal a chim kit neilouva pan ilah jing thei u ahi ti chu amasatah a kona ho le thumna kakona ho kahin sei hin tin. Hiche lai mun kidang henlang ministry kibukim lou ho musit um tah in um jongle keima dinga kahinkho hung kikhelna mun ahi ti chu Pathen loupina dia kahin phondoh ahi. Hichun ken, kum jan dem jong le ken dem thei pong kating, seise thei pong kating. Ajeh chu, hiche ministry le hiche kibukim lou ho hi, ana um lou hitale, kei tuni nikho in masang ma kadin thei lou ding ahi. Hia chu kahinkho, chuchan geiya mi nuisat le, ahilou le, leiset gam a kana hina, hiche nia kana hina chu, kahinkho hung kikhelna mun ahin. Pathen in kidang tah in black to white, kahinkho hi, nasatah in, amaho jal in kikhelna hung hi. Ipi jeh ham itile, hiche phat lai a chu houin kakai teng le kei touna mun hi last bench ahi. Anung lang pen. Anung lang pen chu kei sit. Ina koipi jiuvin. Pastor pu lamkai na hen. Kei sit chu nung lang pen ina hoipi jiu hen. Hichea chu kanop phat phat le kahung a, kahung kikhop ji. Ahivang a chu ilungset thei ji dan chu. Khatvei toh kaga valut jong kipah ji mo he. Ahi ipi kasei khat jing lou, mitsan kit kula nung la kaga tou ji. Ahivang a chu lung mong ji chu. Ekipapi dan u chu kati, eingailut dan u chu kati he, lhagao mangthai ding na. Ngailutna pa chu cha chu kimu he. Internet kihet pha pon. Akah le kimitsahna pon kana gel in, akah le ihung jol lou jong le kana kiletsah kei ji. Ka on phat lam kai nange, kati ji. Ka on phat le kaga kai ji. Achu houin kaina dinga ka on phat chu kum khat sunga khatvei toh ana hi ji chu. Mo dan chu. Hichu chu kei dinmun ana hi. Leiset chihna, kichihsahna le kihetsahna kei jong kana hin hi chu. Hinla, amaho toh hoina kahung kaikhom a, akimanchah u kahin mu a chu kalungthim asuhpha hi. Iti dan a mitcho pa khu kipah thei a, khut abeh a, Bible asim thei a, lungchim chang asim a, Pathen avahchoi thei ham. Iti dan a kei langa kikan tom mong a kaum ham ti bukim pa hi. Hichu challenge hung lut chu. Iti dan a Elbai pa chu kibai let let na me siu siu a, hilanga Pathen avahchoi thei ham. Kei kadinna mun a, khut kabeh a Pathen kavahchoi thei lou chu. Ibol got jong le, min in mun ti, kijat sa na. Kikilham lou chu, ipi nam tile, isunga cheng chu napu dan. Christa toh kiguijopna dihtah umlou. Pakai kipana dihtah umlou. Hijeh chun pahdoh theilou chu. Hichu chu kaning kalai kihel jing ahi. Among chan chu kaman a, icho jing u chu, iti dan a chu cha hi. Kei chu katija lah lah jing na. Ati kimsel a kigel pa chu among chan kaman a katija. Hilanga nasa kavel le. Hilanga, ataona mana kavel le. Kalung achang. Kati jat um chu. Chu loipi ti u ja kati chu. Alungdon kei le, o, tunia hi asung uva Pathen lhagao. Pathen a pengthahna dihtah nei uva kipana lhagao. Pathen chenna in theng ahi dan pau chu, apohdoh pau chu tunin kamudoh tan ahile Pathen kathangvah. Hiche chun kei jong gamdang tah in Pathen in ama konin, in guijop uvin kikhelna kahin nei in, a ministry a kahung lut in, alut kit le kalut in Pathen in tunin kagel khel lamin, hiche lai ana tong ding le akimangchan eikoi tan Pathen kathangvah in. Ahile amaho chu eisuthu a pang ham kiti chu kahung lut phat na chu amaho hi le boipi te tampi um kit ta chu. Amaho chu kikhai khai jing a, amaho nung chu kijui jui jing ding ham kiti chu. Amaho lhalim noiya chun kium le ilungmong den tante kiti chu. Kaga lut pei phat na chu le boipi ding dimset kit. Lalam dan dan chu. Ban pei chavei ding ta ding. Kiban le tham u le ding ja. Hiti chun Pathen na hung kitong in ahile, hiche ministry a chun, oipi toh sun le jan in tohkhompi ho toh, jo kham kham le thei kham kham a, kicholna manpha umlou ahi. Akah le kei kahung phun ji ta chu. Evangelist nu khan eng ahou ji. Nang nu a, angol thim nai bou e khan. Ong phalan bol long le. Bal ding sa. Kon doh ding, theina ding, chati. Iti ta chu ima phat free time kimang ding kati chu. Kahung kigel doh pha kalung hang ji. Ani chu ei kin na mo mo a kigel na man pha lhei na ding pha nung ta lou na. Hoilai iti kai ki khulai neng man dia. Cha cho, hong phun sil ji ta. Ngot chin nei boi kan. Ai ba ma hin. Nahet lou hin, nahet lou hin ti chu hin na. Ai ba ma in gel da in het lou pha le. Anop dan kipa um dan chu, inung gel a le iphat man so hi, kisihna ding pom e. Pathen a, ihung kibul pha Pathen thu a iman pha le. Kipa um pen chu ipi ham tile, iphat chi so inung gel a le kisihna ding um lou. Kisih mala, kisih kin hi chu. Hiti chun sun le jan a, amaho chung kiboipi kit a, hiche ministry na tup thupi pen chu ipi ham tile ihetsa ma bang uva, lhagao mangthai ding ahi. Lhagao mangthai lah a jong chu, houbung lah, society, ahilou le kiloikhomna chom chom in, ahup jou lou, mitchoi abaina kong chat mo ho, lhagao huhdoh tha ding ti pa chu hiche ministry nan chepi ahi. Kum sia mo camp kibolpi a, alhang alhang gamkai gamkai kichon a, aja aja hilai kipukhom a, ajo a gogo nang an sei tai. Ama Moreh langa um, a chu ahung lhunna ding, a bahar a ho, ahilou gari ho kisutuai ta, chu hung kiboi ahi. Chuchu ipi jeh ham tile lhagao mang khohsahna jal ahi. Kum seh le camp akibolpi uvin, mi 200 toh 300 kikah hi kakikhom doh jiuvin. Lungtah in Pathen thu a, ni li ni nga chang hi crusade kabolpi jiuvin. Kisuhhalna revival. Hichea chu amaho hin aja aja hi pengthahna anei uva. Hiche na chu hung kitong a hung kichepi ahi ti chu kahin phondoh ahi tin. Hijeh a chu tunia hi hethem lou tampin dem jongle, in vang kamu chen jeh a chu dem thei ahipoi, kadem thei pon, kaseise thei poi kati. Tunia hiche chu ina dem khah uva le, adem khel ihi diu pa chu tijat um tah ahi na. Hijeh chun ipi hung tung jongle, Pathen in mapuina pau hi athupi in alamdang in Bible chang mun ni tabang kahin sim ding nom in amasa hi. Amasa in, Luke bung 14, chang 11 na pat sim inge kati. Luke bung 14 chang 11. Ijeh inem itile ama kichoisang jouse chu kisunem ding ahi. Chule ama kineosah chu choisang a um ding ahi, ati. Chuin aman akoupa jah a, nangman sun hijongle, jan hijongle, golvah nabol tengle, najol nagol jong, nasopi ho jong kou hih in, na inkote le naheng nakom mihou ho jong kou hih in. Ajole amahon jong nangma kou kha uvin tin, sadoh geh nunte. Ahin golvah nabol tengle, mi baicha, miti kimlou, elbai, mitcho kou ja bouvin. Chule nangma nanunnom ahi. Ijeh inem itile amaho chu lhahsamna ding ima anei pouve. Ajeh chu midih ho thokit ni teng nangma nakisah ding ahi, ati. Thokit ni teng le chu nangma nakisah ding ahi, tina ahi. John bung 11. Chulai sung hi phat kahom tho jin hin sim thong kating, sao chim kahin sim ding ahi. Lunggil tah in ngai dingin Pakai min in kahin tem e. Lazarus thi thu ahi. Chen kalungthim akoi mama jing e. Hin sim nge, chang 1 na konin. Mariam le asopinu Martha chenna Bethany khoa chun mi khat amin Lazarus atiu chu ati anan chule. Ana chu Pakai thaonua asama akeng thingim a Mariam sopipa Lazarus chu ahi. Hijeh chun asopinu teni ahenga mi asol lhonin ajah a, Pakai ven, nangman nangailut chu anai, aga tisah lhon e. Ahivangin Jesun ajah phatnin, hiche natna hi thina ding ahipoi, hichea chu Pathen Chapa chaina umna dinga Pathen loupina ding bou ahi, ati. Jesun Martha le asopinu chule Lazarus chu angailut ahi. Hitichun anai ti ajah chun, aumna a chun ni ni aum nalai in ahi. Chuin hiche nung chun aseijui ho jah a, Judea gam a ache kit, Judea gam a ache kit tau hite ati. Aseijui hon ajah a, Rabbi, Juda ho chun lah songa se ding nagouvin, kholama nache kit ding ham, atiuve. Jesun adonbut in, nikhat sunga hi nidan 12 umlou ham? Mi khat suna vahle a chu vannoi vah amu jeh in akisupoi, jana vahle a vang chu ama sunga vah aumlou jeh in akisui ati. Hichan chu aseijin, chujouvin ajah uva, igolpau Lazarus a imut tai, ahin a imut sukhang dinga kache ding ahi ati. Hijeh chun aseijui hon ajah a, Pakai, a imut ta ahile dam tave ta, atiuve. Jesun hichu athi aseina ahin, ahivangin amahon kicholdo dinga imut aseina angaito uve. Hijeh chun Jesun ajah uva aseijui chan in, asei chen in, Lazarus chu athi ahitai. Nahon natahsan theina dingun chukoma kaumlou chu nangho dingin kakipah e. Hijongle tun hungun, kahenga che hite ati. Hichun Thomas, Diduma atiu chun aseijui ho jah a cheuvin, eiho jong amatoh thi tha dingin cheu hite ati. Jesu thokit le hinna ahi. Hichun Jesun ahungin, lhana akoi u ni li ahitai ti ahetai. Bethany chu Jerusalem kom ahin, ching 10 le ching 5 ahi. Juda ho tamtah Martha le Mariam henga chu amani lungmonsah dinga hunga ana um un ahi. Hitichun Marthan Jesu ahunge ti ajah phat chun apotdoh in aga kimutopin, Mariam vang chu in a chun atou nalai e. Hijeh chun Marthan ajah a, Pakai, nangma hikoma um hile chun kasopipa thilou dinga, tujeng in jong nangman Pathen henga nathum chan chu Pathen in napeh ding kahe, ati. Jesun amanu jah a, nasopipa thoudoh kit ding ahi, ati. Marthan ajah a, ni nunung nia thokit nia athoudoh ding chu kahenai, ati. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan a chu iti hijongle thilou ding ahi. Hiche hi natahsan em? ati. Amanun ajah a, Henge Pakai, katahsan e, nangma Pathen Chapa Christa vannoiya hung ding chu nahi, ati. Anoiya hin hin kalchuh inge katin, kadeisah nalai mun ni tabang hin sim veng e. 32. Hitichun Mariam Jesu umna alhun phatnin ama chun amun, akengphang bula abohkhup jengin ajah a, Pakai, nangma hikoma um hile chun kasopipa thilou dinga, ati. Hitichun amanu akah amu Juda ho, ahin lhonpi ho jong chu akah amun, alungsung uva ahimsan, atina ji akimah jengin, hoiya nakoi um, atina ahile amahon, Pakai, hungin, hung vetan, atiuvin ahi. Jesu akap tai. Hijeh chun Juda hon veuvin, iti angailut hitam atiuve, ahivangin alah uva, abang bang chun mi mitcho, mitlhasah thei hichepan ama hi athisah da, athisah theilou ham atiuve. Athisah da theilou ham atiuve. Athipa sopinu Martha chun ajah a, Pakai, tun aui tai, ijeh inem itile ni li ahitai, ati. Jesun ajah a, Natahsan le Pathen loupina namu ding ahi, tia kasei lou ham, atin ahile, aman jong chun, amahon song chu atangdoh tauve. Pathen loupina chang. Aning a ka explain hung kibol le, phat alou sot jo ding a sa Bible a kan sim tho ahin na. Ja soh kei diu hin, chia hi Pathen mi ngailut, ahilou le Pathen hin mihem gelkhel lam le, ahilou le mihem in akilom mo tai ati phat le Pathen in na atoh pan ji hi, Pathen thangvah na. Mihem gel dinga hiche ahithei tapoi. Ahilou le mihem lungthim a kona hiche vang hi atia lamdang isai thei lou be dinga mihem gelkhel lam mong mong ahi phat le Pathen in aloupina dinga na atoh ji hi ti hi imudoh uve. Hijong tunia hi ilah uva hi tuchung thilsoh dia dia ivet na le akah le mihem hina boina thei tampi um ahin na. Chule hilai a thupi kasah chu Pathen in hiche Martha le Miriam le Lazarus kiti pa hi Pathen in angailui ti kisimdoh pa hi thupi kasah. Ahile angailui ti hi ibon uvin hesoh kei uvin ajeh hi ipi ahi dem ti hi ikhol lou mai thei ahin na. Ajeh um hi chu. Tu chunga jong nangho nam mite hi ka nam deidan ka ngailut nam mite nahi ve atia le anel kal hon anel ta chu. Pathen hi vannoi a dinga vannoi a ngailut hi Meitei ho jong ngailui ho jong ngailui ati uva dem ta chu. Ahivanga amaho chu ngailu poi tina hilou ahi. Pathen in adeidan tum le Pathen in akah le hethem lou dinga asih nei lang nei bang ji chu. Hilou ahi, ajeh um ahi. Hiche lai a amaho jong hi ipi jeh a Pathen in angailutna atum a kimu ham itia le. Ajeh, athupi dan chu amaho hi Pathen lunglhaina, Pathen jabol le Pathen kinbol, ahebol le athungai athumang mi ana hiu chu Pathen thangvah na. Achehnau le ahounau le athipnau ana hilou maithei. Pathen ajanna pau chu ahin na, Pathen lunglam a chonna pau chu. Hia chu Pathen ngailutna changa chunga kilang ahi. Tunia tahsan lunggel a igel a le hiche thilsoh ho jong ahithei lou ahi. Pathen in lhagao thu asei pa hi mihem chihna a hi ilah toh ding phat le hin akitat to jin ahithei lou thil hi ji chu. Aman eimui ati jong chu aseijui ho chun akichol a imu a gel ahivang athi aseina ahi. Ahile Pathen aloupina dinga chu mihem gelkhel lama na atoh hi chu. Chutah le nai ka ngainom tah khat chu ipi ham tile, na ngailut pau ana e, aga tisah khalkhal e ti chu asopi teni hin. Angailut lou amaho jong kihe nom chu. Tu chungin ka loi ho khat, nam sepai lamkai ho khat in, akah khat in phone jin, kah khat le, ka kihou jin le, phat lon kah le. Achaina khi achun kei jong ka eo jeh in. Ka kou le, ka kou lut jou hi. Ipu pau koma jong hi, ana kihou ama jong ana hil, ka hil le ati. Chu ka loi pan aman sei na hi. Amaho hin agal jah uva hi, ka u Pu Lucy ba, amo ti uva na. Asung langa chu ipi ham ti khol talou chu. Tu chu in gal ma hi Pathen in hin chan gei hin miracle na toh lou uva le, tunia hi ihon nom tah a hai ding le nom tah a tou ding koima um lou ding ahi kati. Hiche na pom am na pom lou ham kati a le sei ding ahi lou chu. Kiging man lou bia koi koi, mi ham mi dang dang jong sei lou te. Bai. No, nam sepai ho, nam sepai lamkai ho, sese jong. I vet na le, hiche pat tah chu, i galmi teu kidintepi theina thei, meithal meichang le, sepai nei jong, na um pouve. Diang pat le, henge. Changte a question ka bol jing e. Ni ni, ni thum jong lut lou ding, ni ni, ni thum kah, hapta khat jong lut lou ding ahi. In mano man i chai jing diu dinmun ahi bou na. Ami a jong tam, amanchah jong tam ahi. Ahile hichu, hoiya kona hichan gei hi lungmonna le kipana thei nei hon tile. Pathen in miracle thil kidam na ahin toh a. Kamchang a thu ahin phon a, advice ahin bol uva. gal do ding dan ho le, ama i bel ding dan ho, het thei changa Pathen in hetsah uva in mapui u hi so. Hijeh a tua hi i nam sung uva, lungmong a i tao thei uva, a koi a koi, lungmong sel a Pathen i kihou thei u hi. Hiche na in tohpi le in pui galkai u chu, tunia hiche laiya i taonau le i vahchoi uva, amina i taonau, i hou u i Pathen jal u hi, Pathen thangvah. Hiche chu i sei teng le, hiche lai mun tahsan lou chun i o hin i kitum lah uva gel u le, lunghang cheh cheh u chu. A koi, tunia hiche lai hi ni 200 lang i ta lou mo. Ni 200 val i hung tao tao chu. Koi a dinga i tao ham tile, i nam pumpi uva dinga i hung tao u chu. I nampi uva dinga, tahi ni 200 val i tao uva le. Koi kipa ma la, lunghang cheh cheh. I ti diu tao. Ai chi bol be uva, i ha tao be uva le. Lunghang cheh cheh diu. Houbung dunga hi ka thi thi, ka be be diu ang ti. Chi lungdam um tah khat hi suna. Hijeh chun tunia ka ngaito le, ka kipah hi chu. Ajeh chu, eihon i kihet chen u chu, ka sei chu ka loipa, ka kihet chen ahile, Pathen in akum akum a hichan geiya, nan mangcha hon a, silha vop ho, na nodoh uva thil kidang, adamlou ho, na suhdam ho, i vah lah le, loupi mama jingin. Ahile tua hi i hung kile le a, Pu Guru pa na hou tang ti si. Ahet them lou dan chu ka ti na. Hichun ka hil chen in. Ama kihou ahipoi. I melmateu Pathen chungnung, Pathen alenpen a, i melmateu in ahou Pathen teni chu chat thei lou dinga. I suhbang ding phat ma Pathen in chat thei lou dinga. Eiho kengto noiya. Avantil te, an matsah, an lelutsah, chutpha ding ngai ngai, atoh un hung kiphonsah ahi kati sa, hallelujah. Ahi chu chu i jui ma mani koma i tao ma gel u chu. Chat thei lou a Pathen in ahen bou. Athupi dan helou hen na. I nam pumpi u hi kipa diu, asahna ding neilou hi chu. Kipa thu koi sei diu bou chu. Hiche lai a imu bang uva Pathen in aloupina dinga na atoh nom ji hi. Ti hi isumil lou diu ahi na. Tua lungneo pou hite kati chu. Tahsan tudah noi kin. Eiho hin aval tai, akilom tapoi, iti mai thei u, ahahsa behseh tai, ikidem na kisei sei na iti mai thei u. Ahivanga ngailutna kamchang uva ipuipui jing hi sumil pou te. Eiho nang kipal dih dih jing i speed u hi. Lengpei hu ji chu. Amaho nahetthem lou jeh hi, nahon nahetthem u hen, amaho hetthem u hen nati chu na. Nanun nakhan podoh u hen nati chu. Ahi, keiho jong hi committee lang kahung tou khom phot le, nun nakhan lang sanga hi, action la ding, o, ti lang hi lungchang a um ji ta chu. Ti chu mihem lunggel chu. Pathen lang chu phal kit lou chu. Tua ihung huhdoh uva, hichan in pui galkai pau, ihung thumop jiu i Pathen hin aphal lou chu lampang chu. Lunghang hih uvin, kinelpi ta hih uvin, kidempi ta hih uvin, no phatthei nachan pau hi achom beh, kipana le lungmonna nanei pau hi, chiban noiya napeh thei lou ahi. Nacho thei lou ahi, hiche nakipana pau hi, nanam pumpi sunga lungdimsah got uvin ati chu tua hi na. Hiche chu ilungsah u ngai. Ole ikithampi diu ham. Hilou chu na. Ngailutna pa le kipana pa chu lonsah nati hia. Igel a le mihem gam a igel a le hahsa tou chu tuin ka ang kei chu. Kalunggel nop talou chu na in phone chu na. Lang taona kamang thei tapouve kha tauve ti chu. Hia chu eiho jong hi iche thei u ngai in, ahilai tahsan le, ahilai kache le, ahilai thugong kahi man a chu eiho jong chu, mi chunga kamoh leng kiti nailou chu. Eiho mong mong chu Pathen in, phatthei chom bou, eiho mong mong sei bou chu Pathen in la, eiho taona mo bou se chu, asan dinga chu itiham khat ilen doh sa, bala mo dinga khu, ahilai khat kisih bang pet chu. No, kiu kiu, Pathen hou nei bang ti kit hin na. Chulai kah hi. Chulai muna, tahsan ho, eiho hi, iche thei lou ngai dan dan responsibility hi asang e kati chu. Kagel a le kei vang chu. Kasei chu. Hichan geiya chu akum aha Pathen na hung kitong a, thil kidang jong Pathen in imansah uva Pathen abol a, hichan geiya eiho nam keu hilou jat dang ho, khol le vai ho jong hung ta chu. Pathen thangvah in umhen. Naga ho jong hung, Meitei ho jong hung, Mizoram a kona jong hung, Delhi a kona jong hung, Mumbai, Bangalore lang, mun dang dang a kona mi hung leng lut lut jing chu. Pathen in la kidang abol in nai damna aume, kei isuhdam ding hi tahsanna min ahin jot chu la. Hiche ahin jot u chu natong thei, thilbol thei, damsah thei Pathen Jesu, Pathen thangvah. Nang le kei chu hoiya, hichan a chu min in jot thei ding. Hin jon jongle, eia kona damsah theina power umlou pia. Hiche a power nei, miracle bol damsah thei Pathen chu natoh phat le dam jiji. Ahile hiche Pathen chu ana itoh uva, hitia chu mihon Pathen loupina mu chu. Hiche ana itoh pau chu, i umna mun u le, achate, ahung vui ding phat na chu, hiche Pathen chu hung kikum lou ham kati chu. Question kale bol e kaloipa chu. Na natoh na thilbol hi kidang kasah in aloupin Pathen in namangcha uvin, Pathen in miracle abol e, kidang mong mong e ti chu. Ahile hichu, kidang chu hiche, ihou pau, itoh pau chu, agachan a itoh mei mei u ahi. Hichan gei aman na kidang atoh, hichan gei chu eimansah uva le, eiho chu thipbeh a khat hi ilo lo a tan ding chu aphal dem kati chu. Phal ponte ti chu. Hia chu ama hung kikum ahitai kati chu. Hallelujah. Ahung kikum lou a le, kinom hih le ta. Na. Hung kikum lou le, hou lou lou chu la. Hichan gei ama ijui uva, ama na itoh uva, thil kidang ibol uva, ama mina mi tampi adam a, hiche chu ama hichan gei ihung lou, ihung huh lou uva le, hou lou um poi kati. Tua chu hou lou um ta, ta chu phat chan, kikum chet e, Pathen thangvah in. Ilunggim lai tah u, bel ding ihet lou lai tah uva, ikivet to jong le, alen jong, aneo jong, itija, kithing sot sot na, hoilanga jam dam, hoilanga kisel dam, ti bou jing. Chulai nunga suhlei to na nupi ho kon khat chu. Evangelist te khu ajam le jam le dinga kibu. Ai, tu chan um na ve e. Ina sa na ve ati uva. Ka jam lou e, tai kijong um chu. Hiche tin mun a um lai tah uva chu. Pathen aphat cha hung kikum e. Hiche Pathen ahing natong thei Pathen chu. Eilhatdoh thei pau tahsa na ka vang eilhatdoh thei pau chu. Ihou u ahi. Ama natoh chu ijui uva tuchan in chepiu hin. Tuchan eisumsoh pouvin. Asei khat cha kipel pon. Gal um ding ahi, tile aum tan. Umlou ma lah lah. Nagel u sanga gang ding ahi, atile igel u sanga gang tan. Nagel u sanga hung len ding ahi, tile igel u sanga len tan. Hiche khel a gal len toh kha nailou pi ma. Phai sunga hung poudoh vo, atia hichan gei chu kisei a kitahsan lou e. Ahivanga sei jouse hung lhung chu la. Alhung lou pi mo. Ei chin sei phat na ka pun jong ana he e, ka pin jong ana he e, amang in jong ana mu e, ichi tan ana phong e, ti ding dimset pi. Ei chu, isei a le, nikhat le Meitei toh kigal ding ati chu kihe soh kei chu me, aman sei hih jong le. Ati kit. Ahile hiche chun tua gal iti thip ding ham ti kidong le kati chu. Koima gal thip ding asei ngam sei thei lou pi chu. Hiche lai Pathen in kamchang a, ahung san ding jong asei ji, ahung nemlhah ding jong asei ji. Tua hi hung haboi jep ding ahi ti jong asei. Tua hi hung ol jep ding ahi ti jong asei. Thal ging talou ding ahi ti jong aging lou. Tua hi thip jin jen chu na. Hiche hung lhun ding ana masei chu la. Hiche sei ngam ding chu mihem umlou ahi. Tuni i Pathen uvin. Aum ding jong, abei ding jong, ahung lhung ding jong. Tua asei sa sese hi dih chu na. Adih poi ti ngam em dih ve o. Tuchan a in ja ho hi alhung soh kei. Nanop nauva mo? Natahsan nauva mo? Ahuti na abana asei, ahung lhung ding ho iseipeh tau chu na. Hung lhung nante tia nagel uva. Hung lhung ding chu na. Ipi ham tua bana iseipeh u hi? Kal thum bou. Hallelujah. Lolhinna nape pouve nge tia mo. Lolhinna jong kakoipi sa nei tauve ti chu. Keiho khut a koi hi chu. Tua hi nom leu hen da leu hen. Lolhinna jong eikoipiu ta chu. Hiche chu galkai got teitei ding ahi. Ikivei duh chet chu jong le, kho kinui ding, pan ding. Taona mun kikha jong le, kalungsunga Pathen nangman nahe nai ta, itao a mi toh kinah lou ding. Ngah lou ding. Ahi chu chu, eima result hi, ima mu dan hung kiphong ding chu jong le. Tunia ni ijat lai present nabol am, Pathen thupeh nanit am, ajou le in sit diu ta chu. Min nalhilon nau chu kitup tah a. Bat khat jong kabat lhahsa pa, bona kakholpi nei ve. Hichu leiset a naphatthei channa diu jong ahin, vangam a jong naphatthei channa diu ahi ti chu. Vangam jong kagou nalo diu, mun jong kapeh nei tauve ti chu. Leiset a bou kichai ding lou. Natu nacha khang o, akhang akhang khang som gei a hiche phattheina chu, hiche chu hung kikhih pan ding tai ti chu na. Hung kikhih phat le chun hiche phattheina chun thu ahin sei ding chu. Tua hi eihon thu iha sei val le ikite tu diu ta chu. Hiti chun Pathen in eipui dan hi lamdang in na. Hiche chun tunin kakipana dehset chu. Loite hon. Phat khat beh. Kei jong phat mang te hin kikimang bom le ti. In gel khohna pau chu kei jong kakipah in na. Ajeh chu abul lam neo khat kahin sei kha in, kahinkho Pathen thu a hung kikhelna pa chu, hiche lai step kahin la ahi. Tunin hitin Pathen na itong bom in itao khom thei tauvin. Hichu mo jal hi kati hi. Hia chu, mi ni jan in dem jong le kin. Kadem thei lou ahi. Kademna ding um lou ahi. Mihem gam a chu vetna le koi va chamkim um ding ham na. Hia chu hiche laiya Pathen kinna, Pathen lunglhaina ana toh jeh uva Pathen in aloupi phonna dinga ajah uva angailutna chang Lazarus insung mite hi Pathen in mihem gel khel lama ni li hita, achaina hi, eiho kahin geldoh khat um chu. Achaina hi adonbutna hon a hi Martha teni. Ui tave ta. Ahan song chu hin tangdoh uvin atia le. Engham la khat lainat, ipi a lainat behseh a na. Tulai ho dinmun kageldoh chu. Ipi han song tahdoh nasem, ui tave ta ti chu. Lainat behseh a le, kiphin tabang, engham tabang a sei ta chu. Beila dan a na. Ei, kan na put de hon ngai te, phat na kikou phat na van hung lou. Tua chi hon ding nati chu, mi ui ta ding a, ngai ti chu. Ahivanga mihem a dinga ahithei talou, akhel lam peh a chu, hiche phat a chun Pathen in na atoh jing ahi. Mihem ho gel dinga chu aui tai ti. Pathen in vang athosah e. Hallelujah. Hiche Pathen chu hi. Hia chu tunia jong hi, ipi ham ama natoh ding hi. Eiho koima seithei umlou pi uva. Anou iseipeh uva. Ama imu teitei na, ama lampi a ichelutna teitei diuva chu eipui uva. Eiho lunglam lam jong iseipeh uva. Akal ilou chal phat u le dan bu aging jia. In hoilut kit ji uva hitia ipui u hia. Alou khat le ilou chal behseh uva le. Eiho jong hi seithei lou pi chu. Igel phat u ngai nam pumpi u na. Hitia hi Pathen natoh ho le Pathen thu ho hi. Khat le khat houbung sunga. Hitia chu eiho dan a kikalto a, kithamto a, hitia ijah uva le, ima man u hi ipi ti dem ti lunggim um tah khat ahi. Hijongle, atahsan taona pang ho vang lhaso pou te, pang det jing u te ti chu Pakai mina kahin ti ahi. Kei bon kakikhel thei a kati chu. Kei chu phat lai ne ho chu. Tua jong hi lungdong nalai. Tu chung chu ponum ti lai chu. Ahung hol a hi. Apung sona kei ja ja chu. Nang jin jong hi tu chana Na mu hoi thei lou, na nuisat jong um nalai, tutua hung hol a jong tou ahi ti chu. Kuni ja he nam, hilai ka pen pen ma a, aning khat na, ka het kha lou mai ta tia. In vet jong na lunghang na nom mai thei u nalai. Hinla Pakai jal a hiche hinkho lui pa chu ken jong ka dalha thei a, ka tina hi. Ju neh mat chon ho le, ahilou le kiletsahna le hoithona ho le, hiche Pathen hepha lou a, haosat ding bou, let ding bou, lal ding bou, hiche ho jouse, tahsa lungngaichat ho chu, ka dalha thei a le ka tina hi. Ka phatai ka chamkim e ka tina hilou pi chu. Kana phatmo behseh a le ka kikhel dan pa chu kei jong ka tijat le ka sei. Ka geltoh chan a kei le kei jong ka kitijat bou chu. Tijat a pa o. Nasei toh chan a na jam diu ahi. Ahivanga Pathen in ngansia le Pathen in ijakai het dan chu. Pathen in ijakai bol thei dan chu. Tu chan a hi ka ihet kha lou ham. Achon chan a khan chan a ne, adon a um chan a ne kihe a kho chin mi jong mi chavei mi chonse. Ipi sei na ka tahsan koi ti dimset nalai hi. Ahivanga o ken vang. Itang ka sa behseh ama kon in ka kitilkhou in. Chubanga ana chonse pa vang na kikhel ka tin, kei jong ka kihambol e ti jong dimset kit e. O, na pon nang mo mo min taopi le ta hung jong um kit chu. Evangelist mo. An kal chuan nang mo mo ti jong um kit. Mi kibah lou dan ka sei nai. Atahsan hon Pathen loupina mu e, hallelujah. Ini kilhen ding bou hen koi tong chu di ham na. Kidem dem sanga chu, o, henu ka kipapi dan. Ka tahsan dan. Ni taopi le chun ka dam ding ahi, atia. Chuche phat lai in nuisat sat nupi khat nu chu, ling khat kana hiuvin. Nungah kul bep, ei ling nungah kiti chu kul bep tin ahi ti tu. Kithi min vut lou ti. Hung kitaosah chu. Ji kana nei. Ji kana nei man tai na na nei nai lou ham ta. Adonbut ji kiha lou. Nang mo mo ni taopi ding ahi, ji kanei vang tu chan in cha kanei poi ti chu. Ka lungsung langa chu ka mitlhi tui in eidonbut chu. Ama ka hetsah nom lou. Ka lungthim a chu kei chu kapsa kanei ta. Pakai. Tunia, i ngaicha thei. Hitabanga um hi, nang jal ahi kati. Khut jeh in, achunga taona kaneipi. Pathen jal in, masang chun, alolhinna thu asei, Pathen thangvahna. Ni taopi chu Pathen in sangin tun ka lolhing tai. Kipa thu asei ching talou. Sunday ni khat, tu sungkah hi ihung kiloikhom uvin, tu sungkah bou hipon, kal masa pat a sun le jan a chu Pathen jal a tah hung kiboi ahin na. Hichun Sunday ni khat hi ka umpiu nungah le na, ling khat hi. Thilha ho sol lama hung kona ka kichu e. Ama hi tha dinga bol u. Aheina YouTube a chu um ding in, Litan kom lampi langa khu, lampi a jun athah pa na hi, hilai mun a thingphung a chengte chun ahin bol chau. Tha ding ati jeh uva chu kamat jou uva ka umdan sa hon a lai hi, duty kapoh dan hon chu. Alen alen ahoi ahoi. Sunday ni khat hi, thilha 15 hung kon uva, akihung kichupiu ta chu. Hoi api lal behseh a lungna chunga hoi lou a kijam. Pasal um sese chun mi nga lang hi a, atuh chu ale thang jeng u chu. Katigon taona kanei in kalungthim a kache, oi pi katho le, hin boipi vo ti chu, koi lou ma, lalval. Achunga khut kahin jah le, apeng tan, kave ngam poi, ladoh in, ladoh in, kave ngam poi, kathoh jou poi ti ta se, hallelujah. Hiche phat a chun kalungthim a, Pathen loupina kamu chen dan le, kakipah dan chu, koima hetlou a chu kalungthim kap. Pakai nangma kana neilou laiya, thilha hon kei sudel toudel in natho uva. Bel ding neilou a kana kisel lele a. O, chubang kana kichat na ipi ti dan ham tunia hi. Ka khut ka jal le ve ngam tapoi, hiche nangma jal nang ka nei tah jeh ahi, hiche kikhel nei Pathen nang nei tah, Pathen ka thangvah e. Hiche pa tahsan a ning langa hen khat a touvin. Kam kali mai ka. Amit tol ma. Saving halo tai chat lo thei lo ana kam da ne. Alhagao bu chu, Jesu mina kan man vang lhagao mea. Ai ta, achunga ka koi mei mei la, athu thei talou pi chu. Hallelujah. Penga, ka thu jou tapoi ti ta chu. Chomkhat jou a chu ka kiphonsah uva 15 kai ve ti uva. Avel a nahung kit talou ding, Jesu mina thu kan piu hin. Hiche ama Pathen cha hi. Tunia pat a chunga tha nanei lou diu, Jesu mina nadalhah thengsah diu ahi ta. Jesu mina alhagao bu sese nopoh na um ta. Pathen thangvah in ama ahung dingdoh tan pon hi. O, anui alungdam alet toh kichung vet ahi. Hiche phat na chu PAC pu chu hung phei in, chibai hung bol in. Ka khut atu cha khat. Mi lui lang hon ngailu tah chibai an bol chun na he. Ka khut ni. Ene ka ti lou di chan. Ngailu tah ngailu na nei tah chibai an bol chun e ta mi chun thani si ka. Ngailu mo mo ti la sa na hi. Chule min chibai nan bol an nan ha mi an le. Alung hang i sa mi na ti. Kipah. Alunggil tah an chibai ti nai. Mi an. I ve in. Achil khat ve. Aga la, imacha seilou a kipot mang jeng ahi. Kalungdam kei ipi tia hiche pa hi kati. Ahile, ache nunga chu, ojapi hin asei. Ana sei leng nakipal dam, kati. Sei hon asei ji thu kin, ima kana gel lou ahi. Hoitah in kisei nakipal dam kati a kana sei lou ahi ti chu. Hiche ahen pu hi, nang dem, nang tahsan lou, ache chena hi, Naju le le lamkai ahi chu. Pathen ka thangvah. Lethu lou bia kana koi hon chu. Donbut lou bia kana koi hon le. Aphat chana Pathen in aseipeh hi chu. Pathen thangvah in. Hepa, kei ka kisem thah tan, ka peng thah tan. Pathen na chana ka tong tan. Nei musit ahih u. Nei ngaidam tan e, nei tahsan tan e, tahsan thei kai tai ta cha ka, kon khat jong ka chohpeh lou, ka ga om lou ti chu. Pathen in ahil chu. Pathen in aseipeh chu. Amit tah a amusah chu. Amit tah a amusah a, Pathen loupina kicheh tah. Hiche Pathen in ahil nom jeh a chu, oi, piang chu thum jou lou a koi hinte kati chu. Pathen loupi kiphon ding ahi. Chubanga, isei sia, idem a lamkai a vah pang pa chu, tua itahsan ta, ta cha khe si, anom ta me. Ipasat, itaopi a pang ta chu. Akoma khun, Ni ka dem khala chun thing kya nan jep mai thei. Chu Pathen in natoh phat le, akile lang tan le bul phat le, chat ding e. Ei ka sei hat ngai lou pi. Idem a ka dei le le pa chu tuna koma, i ka dem le chu nan be ding chu. Pathen in ahil ta chu. Chi jing. Hiche chu hin, amihing tua hin, ana kingah jou ji lou. Ana kiham kha le le ji chu. Kong chu chu, bol le. Kha pet chu, bol le, ti chu mihing lunggel kino kha ji chu. Hin bol le, eiho gel khel langa thil chu ding chu. Pathen hi tijat nom ta chu. Kah vang thi, mei tabang ahi ti bou chu. Het ngai ahi na. Kah vang mang jing thei. Ahivang chu hinna lampi. Hiche, hijeh chun tunin kei jong kakipah behseh na hinle. Ha. Kahung chan chu kahin hon tho in, taokhomna nei diu hin tin, jing nikho hi, kasei ma bangin, alhagao mangthai a ana um pa chun, isopi ho jal a chu aum chan ho kana vetna le kalungthim nasatah in asukha, kalai hung na a, kamitlhi in eidonbutna, hijeh a kona chu kikhelna kanei a, Hiche kikhelna kona chu Pathen in eipui a, kei jong tunia hichan geiya eipui a, tunia namasang uva kahung din thei a, Pathen loupina dingin, jing nikho jongle, hiche lhagao mangthai, kei tabang bang ho huhdohna dinga chu jing nikho khu phat kaman ding ahi a chu tuni nikho hi, tunia hi eikhel khau hen chong Pathen kathangvah in, chan loupi tah kachangin. Hiche jing nikho ding jong khun taona nei kit u hitin na. Kidang tah ahi, ana che toh vai che pou va le ana tong hi Pathen ahi pouve. Ami hi bang ai dem mai sei sei le counseling a koima hung taponte kiti a. Counseling hi tanglou hung kibol jing a ahivanga, asit chang lou a kinungle um jing nalai, Pathen loupina chang. Tang talou chu, tujing tujan a, iti hi ding ham kahung jao ding ahi tia, personal a thum jong, ahung min hung kikhom jong hiti hi jing. Hiche Pathen in eingansena pa joh hi, itohdoh kha lou diu hi tijat um jo ahi na. Pathen in eingansena pa joh itohdoh theina diuvin taona kom u hite katin, jinga counseling jong taona kom u tin. Chule hiche ministry ding jong jouvin taona nanei tauvin, ministry ding jong tao u hite. Hiche ministry jong chu mihem mit na vet dinga chu kida um tah le imacha lou tah a mihem mit na kimu ding ahi. Hijong ahi e. Hijongle Pathen in avet pa hi mihem vet toh kibang lou ahi na. Hilai a chu mitcho elbai na kong chat mo hon. Jingkah hi devotion khatvei ahin. Tun sun taokhomna um tan, hiche um masanga chu sun le taokhomna khatvei. Bible study anei uvin. Nilhah le insung maicham tanglou ahi. Hiche kum lhung lha lhunga damlou taopehna ho le counseling ho hi alha, alha, anitina ihin chepi u ahi. Ipha uvin, ihoi uvin, ihat uve tina kasei ahipon. Hiche ibol thei kham kham a iphat nei ho jouse chu Pakai dinga ilahdoh a laiya na ana kitong pa chu. Tu chunga hi Pathen in chulai chu ahin ja ahi katina kasei ahi. Ipi jeh ham itile, kavet nom e ti chu la, aman chu. Chulai muna, abang abai hon, himo keiya, keima eivahchoi ma design chom chom ma hita chu, keima kinna nabol pa hi, kavet nom pen e ti chu, hallelujah. Kalung alhai e ti chu. Ahi chu chu, twipi hung kilong a, changa, aitolmang ding bang uva, gal in in lhun dan pa chu Pathen in aphal lou ahi. Hia chu mihem gel a noinung pen a kidown tai vang chu Pathen in kavet nom e. Hia chu Pathen lunglhaina in ahin khah jeh uva chu Pathen in eina ngailut u ahi. Hia chu mihem kiloupi sahna ding hilou a, hilai hin kaloupina phong leng, hiche lam hi kou leng tia Pathen in ahin ja mei mei bouve. So, kitia tunia hethem lou ho le, anil hon jong, kinel dan nei pou tin hiche Pathen koma ikipa jo diu ahi ti chu achaina kahin sei. Achaina hita lhon in, la khat ana sa khom u tin na. Hiche ministry a kasei banga chu, lhagao mang huhdohna Pathen in eimanpi jing tauvin, Pathen thangvah in hen lang, abana jong hi, counseling ngaicha ho, pengthah nom ho, lhagao mangthai ho, khamna thei a boi, ahilou le insung nupa kah kitohna tampi niseh a hung ahi. Hiti ho hi Pathen naitohna tanglou a, adeh dia kibukim lou ho, atahsa u hinkho kipah lou hitobang hinkho mang ta jongle, alhagao u huhdoh a um jing theina dingin, amaho hiche ministry nei un athah in taona nei utin, inam pumpi u Pathen in hichan eivil uva, hichan eipuihoina chunga kipa thu sei u hitin na, taona nei u hitin, evangelist nu hiche langa taochai dingin ina kigotpi u le kipa um intin. Ibonchan ding utin. Pathen vahchoi la khat sakhom utin. Phat man sunga seikhel seival um le Pathen in eingaidam uvin tin. Nabonchauvin Pathen phatthei naboh tauhen o, kakipah e. Tunia GMFDI nikho hi toh kilhon a offering ina neipeh u hi Pathen jal in 16,640 idondoh peh uve. Mipi ho nangho kiphatna hi jeh in, kit kit jongle hitia hi ina panpi jiji diuva chu amount chu kahin phondoh ahi na. Ihet diu. O loupi pen. Hallelujah. jal le, asungin thil tampi kigong jal le tuchan a, nangma thu ahi jeh in, mihem in tuchan sumit, nangman navah jing ding jeh in namin phatna, nangman nasuhchah jing a, tibukim lou ti hung talou va, tahsa tibukim ho, lhagao lama mitchol phaina ho, tampi kanam sunga um ho. Hilai mun Pathen najah a, lhagao lungthai ma tam nahi jing theina ding jong taona nei ute, sopite ho. Nam sunga khamna thei a, nungah ho, chapang khangthah it ngai ngai ho, Satan in alungthim uva, tahsa lungngaichatna, jongthan hoina, khamna thei chu chom chom a, pimang tampi aum tan. Chulai mun jong, tahsa lhagao a, kihuhdohna mun a eisempeh jing um jeh uvin Pathen koma kipa thu sei. O, jing nikho lhagao mangthai ding huhdohna dinga program igon te ho, Pathen henga vahsah. Pathen in nakidang a toh ahung jao jouse, huhhingna kisan theina dingin tunin taona nei ute. Hallelujah. Kamakho jong nangman neipui jing uva, neidalhah lou jeh uvin kakipah uvin, namin theng kathangvah uve. Lunggim in jong neikoi man koi, namin theng kathangvah. Vaihom thei Pu Pathen nangman, keiho le keiho kakivaihom teng ule kahom khel jeh tauve. Nangma kachung uva hung vaihom jingin, nangman thu hin tan jingin, nangma hung kachoisah jingin. Kakipah uve Pakai. Nei ngailutna, nei lungsetna ho thu sachim thei pouvin, katin seichim thei pouvin. Kachim ji pouve Pakai. Jesu nang toh umkhom anom e Pakai. Naphatna ho khat ni thum tin asun jan in kasim, kamu uvin kaja uvin kachim thei pouvin Jesu. Leiset a navanlim katho man hibanga lut le nang kom chu tabang anom tadem Pakai. Hiche mun chu Kuki Zo chate nachan ding nanop lou jeh a tuna neikou khoh tan. Athupi dan, agil dan, aloupi dan hethei dingin. Lunggel lhu ngaitona neipeh ho jouse athah tan kanam pumpi uvin neikigel doh sah kit un lang. Tunia Pakai thulhem tamtah amun amun a akigot jin. Tahsan a pul jong tampi aumin. Hepa, nathanei, nathilbol theina kidang ho jouse hethem theilou, hekhen theilou a, nangman chihna hetna napeh ho, amaho lunggel a mangcha a mi tampi suna a sudai a suboi jong aumin ahi. Hiche ho jouse jong nakom kalhut kit uve Pakai. Nei ngailut dan u le keiho sanga lenjo khatcha nasem lou dan chu kamu chen u. Thilha sanga doi le kal kupru ho jong kakeng tanoi uva chutpha dinga nahin koi a nahin kiphonsah ahi bouve Pakai. Tunin hiche ho chun keiho eithujo uva, amaho chu kakichat uva, amaho chu kahou dan uvin thilhem tamtah asohdoh tan ahi Pakai. Hiche thilhem ho jouse kam le lei le lunggel le ngaitona nangman hin mangchan lang, hin kiheisan in kiledohsan ding jong kataopeh uve. Kana mudam ding kadei uve. Ni thum lampi ni 10 kajot tauve Pakai. Nangin chomlam tah kajot kim thei dingin neipanpi uve. Kachung uva meipi jing ho nahodoh in. O Pa, nangman nalungsetna neimusah uvin, lungmong lhamong in choldo neikoi uvin kakipah uve. Tuni chan lhagao mei tikhom thei dinga nampi hijat kakisuhto uva, namaicham kabel jing thei jeh un nang kathangvah e. Namin jal a genthei thoh ho Pakai phatthei boh in lang. Namin jal a houset thoh ho jong phatthei boh in lang. Nalung a nei nikho khat eikiledoh sah teitei uvin ti jong katao uve. Tunin icholvai ho jong nalungset in naumpi in. Katiboh kanei khamkham ho nangho dinga kajah thei nalai jeh un jong kakipah uve. Nangin khut le keng abang abai nave pon, lunggil navet ahi. Lhagao navet in, hiche lhagao chu tibukim hat toh kibang ahi. Hiche ho jouse chu nangman navet ahi jeh in tunin kinepna ding kanei pouvin nang tilou. Tahsa kisonna ding kanei pon, hiche laitah chu nangman kavangphatnau ahi. Mitchol bai hon jong nangma thangvah kipa thu chim lou a sei jing uve. Tuni jong ka kipah uve. Na lhacha ho jouse nahin manchah phat kitup tah nahi chaisah u ka kipah uve. Ka jah ho ka het ho agina mang lou a. Kehdoh ngai dingin phatthei eiboh uvin. Ka nam pumpi uva ding na malsomna phatthei boh nahi jou hen tin thangvah in. Ka bonchauvin hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tauve. Amen.